Un, dos, tres. Un, dos, tres. Saluda de Boris. Dios ta teniendo. Sam, ni bam kore be. E ta bon Boris? Nos ta bay abri. Si. Bonochi, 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 bonochi na nos oyentenan. Nos ta pa un otro transmisión di futbol. Manera nos a bisa ayera, tur e dianan ki tin futbol, futbol, futbol aki na Rincon. Awor aki na e momentonan ki dos ekiponan ta preparando pa subi tereno, nan ta subiendo tereno bo por bisa kaba. E ekipo di Flamingo ta enfrenta ekipo di Vespo awe nochi. Ya kaba nan yega na e parti meimei dje tereno i nan bai pa e parti di himno mesora mesora e himno di Boneiru. Entonces ahí tabata e himno di Boneiru, mientras tanto e dos equiponan ta saluda otro, nos a pasa mesora, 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 mesora riba tur esnan ku ta bai bira e artistanan djawe nochi di e partido di futbol, futbol aki na Rincon. Laga nos pasa mesora pa e cuerpo di arbitro. E cuerpo di arbitro ta cuminsa pa Casey Coffey, Brian Virgini y Raymond Nicolas. Na banda nos tin Franson Melan y tambe Farley Mercera. Esey ta e cuaternan, e cinconan bo bisa cu ta e parti di arbitrahe y tambe esun representante di FFB. Mesora nos ta pasa pa ekipo di Flamingo, ekipo di Flamingo awe ta ekipo di kas. Nan tin e prome djes un hombernan ku ta kuminsá den gol ta Zairek Merenciana, Jurek Jainpaul, Terence Trinidad, Rejon Michel, Nigel Coffey, Mauro Cecilia, Leonard Clemencia, Leo Mark Yanga, Kewin Sonet, Joel Reina i Daniel Hurtado. Esei ta e prome djesun hungadornan ku Flamingo ta manda pa bai enfrenta ekipo di Vespo. Nan parti di banki nan tin Leonardo Pieters, Flor Fonerino, Jason Kral, Ismael Berry, Jeandrick Meyer, Ferson Reina, Dwendel van Zanten i Derry Isenia. Esei ta e esnan ekipo di Flamingo ta bai presenta awe nochi. Nos a bisa esunnan djesun y tambe e suplentenan di ekipo di Flamingo. Nos ta pasa mesora pa ekipo di Vespo. Ekipo di Vespo tin Alessandro Piar, Kurt Piart, Daimre Kasper, Eleonard Yanga, Giandro Steba, Jamison Piart, Jandino Frans, Jurens Clara, Marnik Cecilia, Lennert Drent y Wendy Anthony. Esei ta djesunnan ku ta bai defende ekipo di Vespo. Ekipo di Vespo tambe tin nan parti di di suplente. Nan tin Fidanke riba banki, Diordo van Putten, Rashid Trinidad, Judmar Rimon, Michael James y Jay Todey. Esei ta e hungadornan e futuro esnan ku ta pa ekipo di Vespo. Den aki na stadion di Rincon, Anton Manero sa bisa Casey ta kla kaba para el a bota e bala. Nos a mira ku Flamengo ta bai sali ku e bala. Flamengo ta bai tira pa Zuid, mientras tanto ku Vespo ta bai tira pa Noord. Ekipo di Vespo den uniform kòrá, karson blanku meña kòrá anto ku wèp den pecho. Anto mientras tanto ku Flamingo ku nan uniform nobo nobo. Oraño ku pretu strepi strepi number blanku karson pretu meya preto preparando tur kos ta kla. Awe tambe nos tin ku manda un tremendo felisitashon pa nos kolega Boris ku ta di fiesta hombo. Pabia pa Boris di parti nos tur ku ta traha huntu ku bo aki. Sa kaba brother. Salud, forsa, bendishon. I mientras tanto ku pitazo ta kuminsá i bala ta kuminsá lora aki den stadion na Rincon. Saliendo ekipo di Flamingo ke bala den nan portero den parti defensivo. Hurtado e ta sacar e ta kambia mas na banda. Buscando esaki nan ta Clemencia. Clemencia ke bala na su poder. E ta bai bek mas patras pa Hurtado. Hurtado pa su portero Reina, Joel Reina. E ta un e kortiku bek pa Hurtado. Saliendo E bala den defensa pa Hurtado ku den su poder. E ta bebe bek pa Reina. Reina ke bala, ta bria mas na banda. Buscando de numero 25 di equipo di Flamingo, esaki ta Mauro Sicilia con a cortico Nigel. Nigel rechaza aki nan pa bala kai saka Casper. Casper ke bala dale dilante kai saka Piar. Piar domine. E tin Mauro, e ta kita bela un bonita, dreta bela dos, pero tin foul aki nan di equipo di Flamingo. Jurek ta foul jugador Piar. Nos ta e completo. Un bonochi tambe na tur oyente di bo radio 90.1 FM aki na Boneiru. Awe nos ta trahando huntu ku Voz di Boneiru 94.7. Dus por por skucha nos tur dos bibi direkto aki na for di Stadion Antonio Trinidad. Sigui! Korektamente, bo por skucha nos si bo ta na kaminda tambe bo ta bin sende bo radio bin ku bo telefòn. Bo por mira bo mes riba pantaya. Saludo pa nos coleganan tambe di Ho Radio tambe ta yuda nos akinan. Completo, Union ta sin forsa. Vespa ke bala nos poder Casper, Casper pa e portero Marnek. Marnek avanzando, duna na Leonard. Leonard number 10, dale duro dilanti, cabeza bon pa Clemencia. E bala ta kai cortico di equipo di Flamingo, nan ta perde bala akinan. Saliendo ta Anthony, Anthony ke bala no poder, un jugador e duro, dale mas dilanti pa Clara, Clara ke bala ora ta un sliding akinan. Sliding di Clemencia pa trece salvacion pa equipo di Flamingo. Nos tin Ricky tambe cu nos. Ricky, bonochi. Siki bonochi oyentenan tambe di Voz di Boneiru y alaves tambe How Radio 90.1 bonochi. Pa nos ta un placer di ta un bia mas hunto cu boso den un tremendo partido awenochi di e dos ekiponan aki cu ta Flamingo y tambe Vespo di Rincon eh. Sí. E bal den poder akinan Banner ta bai alto. E kas ta traha. Clara den posicion adelanta. Esei ta un posicion delantá di ekipo di Vespo. Esei di Vespo. Den posicion adelantá. Nos ta hungando actualmente casi tres minuut di e partido. Empatá na cero ainda. Y by the way, un pabien na tur esunnan parcial na Real Madrid. Correcto. Cu a soda we pa nan por logra sigui den Copa del Rey. Ta p'esei Boris ta contento asina. Mientras tanto, atacando equipo di Flamingo, bal ta bin! Un chens clave faya akinan pa Jurek Saipal. Su so den teblachi akinan. Jurek mester tabata un tiki mas trankil einan den e entrada di e bala ei. E ta tin asta chèns pa para e bala ei, Siki. I tambe kana bai kuné. deposita kaminda ke e keeper no hasi net net pega den cual e redenan, di cual e banda di redenan e mester bay cu e bala, pero lamentablemente Jurick no a haci esey. E bala saca mesora corta. Flamingo, awor ki nos mira esaki ta Yanga, Leomar Yanga, e tin e bala na su boter, e ta cambia e bala completo, esaki ta Kevin, Kevin domina cu pecho, bunita, saliendo awor di ekipo di Atletico Flamingo, nan ta bay bete bek pero malo, aki nan Vespo ta ricibi e bala, nan un regalo bunita, awor ta Clara ta ricibi e bala, e tin Hurtado, e tin cu bin cu e cruce, no, e ta domina, e tin Hurtado riba dje, ta kita bela cu Hurtado ta cambia e bala completo, rechasa bon aki nan pa Yanga, Yanga ta brele pa Nigel Coffie, Nigel Coffie ta duna esaki ta Mitchell corta un ando un dos saliendo a otro equipo di Vespo pa medio di e hungador Chando ora ta wòrdu fouliá akinan pa Kevin. Casey ta bis'é mi amigo trankilo. Esaki ta e promé falta di awe nochi no? Korekto. Pa e ekipo kontra si e ekipo di Flamingo a kometé un falta kontra e ekipo di Vespo den nan tereno. E ta den e medio campo, ok. E arbitro ku ta Casey Coffey. Casey Coffey ta indicando unda bo mester hasi e. E Jorge su mic ta abri, no sé, no sé riba nan. Ta interesante su, su comentario hoki. E bala saca mucho duro. Saque di gol. Saque di gol pa di Flamingo. Ainda tin segundo bes esaki. E bala ta saca mesora. E bala ta dal mas dilanti buscando Remy John. Remy John e ta domina buscando kinan ta Coffee. Nigel Coffee bunita un a un dos. Bala ta worde corta pero Kevin ta ricibi. Trentando kinan ora cu tin foul akinan di Wow. Ta un gaya, ta un... Sí, sí, sí. Dal bai, dal bai, Jorge. Sí, sí, aki nan nan Diamond a bini. El a bini manda pie ke men sea ta bala of hungador, anto a resulta ku ta hungador. Dus e mester a bai mas kouteloso. Eigenlijk mi ta kere ku konosiendo Diamond komo hungador e por a kita e bala aki sin niun problema. I arbitro. E ta yamando Frans aki nan. Sí, e ta yamando Frans aki nan, e number. 16. 16. Dino Frans. Sí. Por ta tambe pues un hay un karchi di dor di reclamo. Nos mira aki nan casi helpe, no? No, casi el a kai pa Casper. Casper. E ta yamando Shadino tambe. Ok. Casper ta number. 20. Ok. Ekipo di Verso. Sí, swak aki nan. Noté tambe direct. Karchi el, sí, el a duna Shadino tambe karchi el. Karchi el pa Shandino. E number 16, Shandino Frans, di ekipo di Vespo. Tiro liber pa ekipo di Flamingo. E number 25 ta tras e bala. Esaki ta Mauro Sicilia. Atenshon. Ora ku Casey ta bisa Gilbertson, bo tin ku bek di mas pa tras. Casey tin un trabou duro fe trempan aki, no? Sí, Di sí. papia ke hungador na hopi. E bala ku saka pa Terrence Trinidad. E ta bria mas na banda, un pa Macho. Esaki ta Macho Yanga, e ta bria mas pa Clemencia. Clemencia, drentando. Den e parti drechi, aki nan ora tin un foul aki nan bruto, sigur, un kantu ki bruto aki dilanti Anthony. E ta bira wega tight. Sí, nan ta tene otro y nan ta bin hopi fuerte awe nochi. Y awe ta invicto ta kai, no? Sí. Sí, awe ta invicto ta bay kai. Ta pesey mi ta kere nan tur dos ta basta fuerte riba otro. Nos ta hungando shete minuut. Sero sero. E cruce ta bin, e bala ta dal den Julius sali pafora cu tin un infraccion comete. Infraccion. Nos ta hungando ocho minuut. Sí, nos yega net ocho minuut e partido empatá na sero. E Flamingo y tambe ekipo di Vespo aki den Stadion Antonio Trinidad. Un partido, bo mesa, e ta cay, e sali cayente asina aki. Hopi cayente. Remarcabel ta cu e color di uniforme ta casi similar. Ah, bo sa te cu mi ta bisa por ta mi di ta mi por ta. Sí. E ta, e ta. Wak, m'a keda wak e ora m'a drenta. Mi di ta warm up, nan ta warm up, pero ta e mesun color nan tin. M'a keda straño cu esey no a wordo regla. E mester wordo regla di tal manera e meanan ta bai yuda e arbitro awor aki. E bal na poder di Macho ta ricibi, ta kita bai laga uno bunita, saliendo, avanzando, e numero dos ta dale mas dilanti, buscando kinan ta Jurek Sempal, Jurek ta domina mucho bon, e ta perde cuero, no, e ta gane bek, awor ta e rumannan piar, Casper. Casper ke bala su poder, ta la bai den parti defensivo buscando ken e duna y un compañero ta e duna na su otro central Yanga. Yanga pa Anthony, Anthony tocasito back pa Yanga. Avanzando bota Vespo, mas meimei, pero bala ta mal pasa, bala ta wòrdu recupera, ora tin un foul aki nan di Nigel Coffee. Nigel Coffee ta drenta duro aki nan riba un jugador di Vespo. Ambo. Nos wak number di un jugador aki, number ta aki. E number 2 di Vespo. Mira number 2 ei nan. Djesun e ta. Djesun e ta, djesun e ta. Drent. Drent. E bala saka mesora Castro ke bala den su poder. Ekipo di Vespo ta dale duro dilanti pero bala ta dal en Kevin. Pero mal dominio kinan di Kurtley. Anto ta bira un saki di banda pa ekipo di Flamingo. Mauro ta bes esaki. Un kos si nos tin ku remarká ku e numbernan ta bon clear, duidelijk pa bo por mira tambe. Si. Si, esei ta riba e kamiseta. Esunnan di e ekipo di Flamingo sigur tambe ta grandi sufisiente pa wak e kontrast tambe. E bala saka kòrtiku, Macho ta risibi e ta bai mas patras pa Terrence. Terrence Rinidad ta bele pa Hurtado, Hurtado ta dominá. Avansando, e numero 18 di ekipo di Flamingo ta bin ku un pase largu te den teritorio di ekipo di Verso, bala ta bounce ta kai pa Rijon, Rijon ke bala den área penal, e ta bin ku un kruse! Bon rechasá aki na e defensa di Vespo ta yega e ta manda e partido, manda e bala na corner, e partido ta sero sero, nos yega dies minuut. E ekipo di Flamingo ta risibi su prome tiro di skina. E tiro di skina ta banda e scorebord den aki na nan na bo tereno di Antonio Trinidad mandando pa bou. Si, su pa bou toch? Aki nan ta pa bou nan. Si, E ta fafel, e ta fafel nan ta bisa den ringo. E bala saka kabesa. Un bia mas, rechasá pa e defensa, e bala ta bounce, e ta kai serka Gilbert, e tin Kevin su tras, e ta gana e bala, e tin Mauro, e ta kita bon bai laga e bala ora ku ta bin ku un slide aki nan, ora ku tin saki di banda pa ekipo di Vespo. Tremendo trabou aki tambe, nos tin nos monitor, bo sa kaba, si nos no ta logra mira, e bala saka mesora Mauro, no, esaki ta Nigel, Nigel ta duna na Terrence, Terrence pa Hurtado den parti defensivo, saliendo awor Clemencia, avansando, e tin Clara ta bin riba duda presion pero e duna na Macho, Macho ta bin patras pa Terrence, esaki ta Terrence Trinidad, e ta duna e cortico pa Mauro Sicilia, e 25 di ekipo di Flamingo, Atletico Flamingo, e muchanan di Nikiboko, Terrence, e duna e bek pa Mauro, Mauro mas dilanti buscando kita Rijon, Rijon ke bala, e ta cruza un base, e bala ta corre rechasa cu cabeza kinan pa Fra, um, Casper, Casper pa Frans, Frans bek pa Casper, tocando pa su portero akinan Casper, Marnex Sicilia ta recibe bala den su poder. Marnex ta recibe bala den su poder, e duna bek pa Casper. Avanzando awor. Casper con un pase largo buscando akinan tin un jugador piar, pero e bala ta mucho duro, e bala ta lora, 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 bai sega Joel Reina. E ta un ge cortico pa Terrence, Terrence pa Hurtado, saliendo di equipo di Flamingo den parti defensivo. Y e dos laste mannan ta pasa bala pa otro. Awor ta Mauro. Esaki ta Mauro Sicilia cu un pase largo akinan buscando ta Kevin. E bala ta bounce caba esaki nan a domina pa Drent. Drent e done na Kurtley. Kurtley Piar saliendo tu mas dilanti. Gilbert Piar no ta logra tene bala den tereno. E bala bira un saki di banda pa equipo di Flamingo. Flamengo Sicilia. Ah, ref ta bisa bo ta bai un tiki mas. Bek un tiki mas patras. Estão ganhando actualmente 12 minutos e partido empatá na cero. Bala aqui den eh, territorio di Atlético Flamingo. Nan ta cambia di banda dilanti e tribuna principal. Atacando Flamingo dretando e territorio di E ekipo di Vespo, un sliding e bounan, pero e ta bira un sake di gol Sique. Loke tambe ta remarkabel tambe Ricky, e prome dies minuutnan e wega no tabata vloeiend, nan asina ta bisa to, anto kada bes ta keda para. Korekto, korekto. Anto bo ta haña bo ku e e e hungadanan tambe a seka ku ta para e wega. Korekto, hopi infrakshon, infrakshon. Pero awor si e banda sigui lora un tiki, Futbol pa e fanaticonan mira, esnan na casa, na televi, na radio. Aki den stadion tambe, e fanaticonan ta un tiki. Bo ta scuchando bo emisoranan Voz di Boneiru y tambe How Radio 90.1. E bala largo buscando ta Clara, pero Clara no ta logra tene bala den tereno, pero un saque di banda pa equipo di Flamingo. E saque di banda aki ta net kanti di e waya caminda fanaticonan ta. E bòshi. Maar e bòshi di hende al. Ey, nos ta mirando e nan director técnico di seleccion di Boneiru. Si? Si, si, si. E ta, e mester bin wak e weganan aki no. Mi ta magina mi. Mester bai wak e weganan. Gigio, Gigio riba un tiro! Nada no a pasa. No, un tremendo, un tremendo tiro di Gigio. Si. Gigio Esteban. Esteban, te nombre. Guy que me conoce fe tempo ta den Santo Dominguito. Vamos, Santo Dominguito tem su tengo. Ku mi te reloj den skerpene tambe to? Bosa e nan sima faya. Mi ta bai bisa bo flat manita. Half time nos ta bon puntre. Si, ma. Si. Segun ami mi ta kore longa den skerpene, segun ami. Oh, ta ta mucho pa riba. Ke men por un nana. E bala na poder di Hurtado duna nos portero Reina. Reina ke bala, e duna na Terrence Trinidad. E ta avansa. Terrence Trinidad e kapitan di ekipo di Flamingo. Awor ta Clemencia ta ricibi e bala den parti drechi di e tereno, ta un goe mas dilanti. Ora ku e bala ta bai resulta na banda, ora un sake di e banda pa ekipo di Vespo. Kiko e hungador kier hasi awor ei? Sa ku semper e keda duni. Mi sa. E ta kier hasi un medio kos chalena. A mi sa. Pero e partido ta empatá na sero ainda. Nos ta hungando diesinku minuut. Un partido ku a ranka sali un tiki slow y hopi fuerte, pero despues tiki tiki ta cobrando forsa, mirando cu tur dos banda ta atacando cu un forsa pisa. Y asina pa nan por yega na e golnan. Siki. Corecto. Saki di banda kinan, Mauro ta bes esaki. Mauro Sicilia. Pa ekipo di Atletico Flamingo ta sigui adilanti buscando ta Nigel. Nigel Coffee. E ta perde bala. Gilbert ta ricibi e bala. Esaki ta Gilbert Piarta. Ta dale duru pa Esteban. Pero Esteban tin Terrence riba dje. Terrence no ta haci mucho. Ta djis tepe e bala na banda pero un saki di banda. Ah, ma kere ku Terrence lo tapa e bala ke bai corner. Bai bai obal mi ke men. Mi tambe pensa esei. Si. El a bira un duel fuerte nan. Da Si, dos si, ku si. kurpa. E bala saka kortiku. Kurtly, e ta haci un centro pero facil di man dje portero Joel Reina. Joel lo ngoro black light tremenda we, number 80 de lombe. Hombo. Si bo no mire, bo no mire nunca mas. Nunca mas. Hurtado ta dal un pase largo dilanti buscando kinan bala ta dal en sem palo ora cu tin un infraccion. Casey ta comete infraccion, buta infraccion pa equipo di Vespo. Saca mes ora pa Anthony, Anthony ta duna Frans, Jandino Frans. E ta bele pa Casper. Casper ta ricibi, e ta duna Kurtley. Saliendo awor di equipo di Vespo, e ta perde bala cu No, Dijon. no. Dijon, Dijon ta dal e bala duro dilanti kinan ta buscando ta sem palo, e ta bira di peligro, atencion, e ta piki tiro! Sicilia ta trece salvacion! Mi por bisa bo e hungada di Marnix e ama kere ta bek e ta bai bek bai kue pero e kos aki ta bira serio. Korekto, Anthony Guevara na su botera ta kita Kaier tin infrakshon. Tiro liber pa ekipo di Vespo. No wak e keeper nan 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 gordura anto bo pensa ku ta Hombo. fas. No asi e. No no, esaki si a indica cu bo no por balota. No Esaki bin balota. e buchi. Si, Bo, si. bo mira Rick, nan nan tur un keeper. Force. No. Nan ta force, anto bo ta kere sigur cu bo por haci kico bo ke cu nan, pero ora bo yega nan, lubida. Corecto. Bon salvacion aki nan di Mark Sicilia. Diesshete minuut, un tiro liber pa ekipo di Vespo den teritorio di ekipo di Atletico Flamingo. Jurgen Clara ta rasi bala. Atenshon. E ta bin ke kruse tiro na banda. Kiko a pasa kinan? Mi no a comprende. E ref mi no sa. El buta corner. Ah, el a bira corner? Si. Ok. E, el a, e, ke sa ta, e lijstman a bis'é. Pasobra el a Ok. buta mano rei atendé. El a buta corner. E prome corner di ekipo di Vespo. Ta Lorande. E bala ta wòrdu krusá mesora ta Esteban. Esteban ta baele den mancha portero. E bala ta fumble e ta kue di dos instante tene. Reina e ta pere haltu. Nea den sirkulo sentral e ta bounce. Kabesa kinan pa Casper, baha pa kinan pa Piar. Avansando awor ta ekipo di Vespo, bai ta buskando Julio Piar. E bala ta bai mas dilanti, Curly ta dominá. E ta risibí e bala awor ta Gilbert. E ta dale den su pia, su ruman ta pasa kit'é. Saliendo awor, e ta buskando Drent, e dale duru dilanti pero Drent no ta logra yega. Muchu bala, muchu bala, muchu bala, muchu bala. Bon intencion ta ta, pero Drent a manera drumi un ratu. Prome cu e hungador number kuater di Vespo. Ku ta piar a disidí hinka e bala den buraku p'e pero esei a sali komo un sake di gol atakando Vespo un bia mas ku Clara, Clara ke bala den hacia área penal, tu bin ku tiro! Portero! Otro actuacion di portero awenochi! Porteronan ta luci! E bala den poder di e hungador di Flamingo, atencion den contragolpe, Suso, e tin Frans, e ta bala mas mei buscando a Romishon, e ta bay un e bon bek, ban mira ke ta posicion adelanta, e ta logra yega, Si, e tin e bala den su poder. Tocando awor ekipo di Flamingo. Romishon, e ta perdele cu Casper. Casper ta kita Bonita. bonito. Belaga un, belaga dos, pero saque di banda pa E ekipo. tereno a caba bay laga Casper kinan. Correctamente. Tereno a bay laga Casper kinan. Pero mi por bisa bo si, un tremendo hungador bou akinan. Si, esaki ta number 5 su cuminsa. Nos yegando 20 minuut, empate na cero, un tremendo partido. Y bo bisa bo, einan ta bal la pena. Esun ku ta tras di e empate aki sigur, ta e dos keepernan. Aki nan por bisa bo manera ku nan ta hungando. Hombre, eh eh. Manes ta hungando tremendo. Y tambe keeper Reina, Joel Reina, defendiendo nan arco. Ambo, un manera ku yue no ta spera. Ora bo kere ku ta bai, nos ke bai grita gol, lugar ta bisa bo, bai bin! Ainda no. Ainda no. Saludo pa nos koleganan tambe, Renny ku Ryan, nan tur ta skuchando nos. Bos di Boneiru, Ho Radio. I tambe pa Bruche Reines, ambo, na Kòrsou ei. Bo sa awe Bruche Reines ta debutá serka nos pa loke ta deporte awe mèrdia, mitar di Unu, mañan tambe e tin mitad di unu na bo How Radio 90.9 y tambe 90.1. Nos por wak e repeticionnan tambe un bes aki tambe riba e YouTube y tambe Facebook. Bo ta mira di atake di ekipo di Vespo. Aki nan tin e atake. Si e atake, e atake esaki. Ambo. Bo ta mira koe? Como tremendo. Danki na Boris. Ta na Suecia nana. Boris un pabien a cumpli aña hoy. Un bes que nos ta wak kiko tin. Sí, vamos pedir nos pai un saludo. Sí, sí, sí. Un bes que nos wak ku Boris. Mi tin wak ku Feliciano ku na durante trabou awe den dia ku Boris a trece algo. Sigur no bay trame. En bay, en bay. Boris no bay, no? En bay. Ah, anto riba dje real A a gana. dune un regalo chikiti. Un regalo ku susto. Mi no sa ku despues djaki nos a sali bai kos bon so. Atenshon Boris! Oye. I nos ta mira e hungadó di Vespo, e number sinku, aki fonan, ku ta Jameson Piar, ku tabata bou ori. E bala bon kita akinan pa Clara. Clara tin saca, tin Esteban. Ta dal e bala duro pero facil e man dje portero. E ta domina cu su pia. E ta duna Mauro. Mauro Sicilia avanzando, e hungador di Flamingo, number 25. E ta drentando den territorio, ta dal e bala mal, bala lo corta akinan pa Kurt Piart. Kurt Piart duna Esteban. Esteban mas patras. Akinan, esaki ta Alexander Piart. Chando. E ta le patras. Akinan ta Yanga. Leomar Yanga ke bala duna Anthony. Anthony ke bala, e ta bai bek pa Yanga. Tocando awor e equipo di Vespo den parte defensivo. Casper ta ricibi. E tin Sakara, e ta bin cu un pase largo aki nan buscando ta Clara, bon pase. E tin Clemencia riba dje, ta logra domina e bala. No, e bala ta pasa bai lag'e. E tin aki ta bai den su poder. E tin Clemencia, Clemencia ta pasa aki den e bala, ta rechasa esaki, ta bira un sake di banda pa equipo di Vespo. Nos ta hungando actualmente 22 minuut e partido aun empata na cero. Cero pa Flamingo, cero pa Vespo. Vespo falta di ekipo di Vespo riba e hungador di Flamingo. Correcto, e bai si pa Hurtado debe cubri esaki. Hurtado ta encargá di besi e tiro libre ki ta ser cortico pa Clemencia. Clemencia ta domina e bala, ta sacar, ta dale un tiki mas dilanti. Merenciana ta recibe e bala. Merenciana ta avanza bin mas meimei, ta buscando Kevin. Pero e pase no mucho bon, pero ta bay tok pa Mauro. Ketu bay ke bala den poder di equipo di Flamingo, den na Rojon. Rojon ke bala, ta bay mas patras back, tocando pa Sicilia, Sicilia pa Hurtado. Hurtado ta ricibi, ta bay mas na banda, saliendo awor den parti defensivo. Clemencia ke bala den su poder, den banda drechi, ta bin un pase largo dilanti, pero niun alma di Flamingo nan. Ora ke portero ta haci haña chance haci dushi ke bala un tiki. Dominé haci dushi, bira cana cune, haci su cos. E bala saka awor ki Drenthe ta risibié ta kue. Drenthe hasi dushi tambe, kana ke bala, show. Si mi no tende riba bo. Sa. E ta toke kòrtiku. Kurt ta entreg'é bèk na Drenthe. Drenthe pa Casper. Casper ta dal e bala mas na banda, na e parti di robes, saliendo awor, buskando ta Clara. E bala ta bounce, e bala ta den tereno ke ta bai. Clara tin Clemencia riba dje. Clemencia tin ka kurpa pero ta pèrdè bala. E ta keda drumi abou pero Clara ta keda ku e bala ta bidon'é na Gigio. Gigio hisa pia lag'é pa Piar. Piar den plan di atake, e tiro ta bin, no! Bon rechasá akinan. E tin su ruman, esaki ta Kurtley. Kurtley Piar, Kurtley Piar ta buska modo pa e laga Rujon. Atenshon, e ta bai paden, e tin ku bin ku e tiro, e tiro ta bin! He! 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 I m'a mira ku un hungadó defensa di Flamingo ei Terrence. a kue tene hal'é patras ei, pero e no a kai. I bo mira hungadó Clara ta bou atrobe. Sí, Clara na suelo aki. Sí, Clara ta bou. Bo ta kere despues di un gada, manera ripetishon ku boso ta mira ei. E nos ta mirando aktualmente e ripetishon. Si bo ta mirando riba e Facebook i tambe YouTube di Voz di Boneiru, bo ta mira e ripetishonnan. Bo ta mira tambe kon e defensa tin ku suma aden, no? Korekto. Al ta kuru bai di suma e tin ku suma aden. Net net. I nos ta bisa bo ku e partido aki tin hopi speed. Oyente i tambe televidente, hopi speed mes. E dos e dos ekiponan aki ta moviendo riba dje. Sigando binti sinku minuut, empatá na sero. I tur dos di ekiponan aki ta invicto. Invicto nan ta. Kamen ban wak awenochi ku nan ta keda invicto i alaves tambe nos ta mira kiko ta bai sosode durante di e partido aki. Si ki mir'é, bo ta mira e bali no? Komo? Nos tin un monitor aki fonan ku nos por mira e repetishonnan i asina nos por sa i tambe komentá riba tur loke ku ta pasando riba e tereno aki na Antonio Trinidad. Ayer, ayer nos por wak nos mes, awe nos a wak e wega mes no así si. Sí, awe e cameraman no logra yega, no? Cameraman ta comiendo. Mi ke ata Boris ta trite. No, no, a di mari. Imposibel, oh. E bala saka mesora kortiku kinan Kevin ta risibi e bala. E duna na Terrence. Terrence Trinidad. E duna na Hurtado. Hurtado saliendo pa Clemencia na e banda drechi. E ta bai bek pa Hurtado buscando combinacion. Ekipo di Flamingo saliendo pa busca un gol di habri marcador. Pero e bala ta bai cay cerca Mauro. Mauro, Mauro pa Rujon. Rujon cortico bonita boy su pia einan pero e bala ta mucho duro. E bala ta cay pa Nigel bek. Nigel Coffee ke bala un pase largo dilanti domina pa Jurek ten pal. Atencion e 21 e tin cu bin ke tiro. Bringando e bala e tin Casper riba dje. Bala bonita abrindo banda. Merenciana e ta con ge patras botando aki na den hungador. E hungador tin e duro tene. E tin macho tene den su lomba. Ref no ta fluit. Merenciana ke bala. Merenciana ta busca modo pa laga Anthony pero Anthony ta bis'é djaki nan si no mi amigo. Clara ta domina e bala, e tene den su poder ketu bai. Jordan Clara. Awor bala bin duru rechasa dilanti buscando kinan ta Esteban cabeza. E ta wòrdu domina macho bunita sombrero saliendo bota Esteban. E ta un na Frans, Jandino Frans saliendo bota ekipo di Vespo. Camino di Clara tocando un dos Drent, Drent ke bala avanzando ta Drent drentando den territorio di Flamingo. Clara ta ricibi e ta kita bai laga un bunita. E ta bin cu un cambio completamente kinan ta buscando ta Kurt Lipiar. Clearty Piar ta dominé ku su kabes. E ta bai a bala. E ta bin ku un kruse. Bala ta kai te serka Macho. Macho tin ke kòrtiku. Dunando kinan ta Kevin. Kevin. Kevin pa Rojon. Rojon ta un gele pa Mauro. Mauro pa su portero Joel Reina. Joel Reina ta dile na Hurtado. Saliendo awor ta ekipo di Flamingo den parti defensivo. Tocando. E bal se no mucho bon. E bal ta wòrdu kita akinan. No, e ta kai serka Macho. Macho un awa un kòrtiku pa saki ta Nigel. Nigel Coffee ta buskando Jurek. Pero e bal ta mucho duro. Bo sa ki ta remarkabel awe? Mi ta mira Casey lo lo bai den sosiegu. E tin ku bai kambia uniform pasobra Casey awe komo arbitro ta kore macha hopi mes hom. Mi ta kere ta keda papa papa soda meskos ku e hungadónan. E bala un akinan Esteban mal dominio e bala ta kai tòg bèk bon pa Macho e duna na Kewin Kewin pa Rojon Rojon ta kita bai laga Kurtley Pierre bunita ta dale duru dilanti kinan ta E hungador Jurek, pero mi ta kere einan bo no por kore ku Casper no. No, no, bunita. Anto Casper a hasi un bon moveshon ku di kurpa kita Jurek fei dje pasa e bala pa su keeper. Korekto, einan si bo por kore belaga Casper, ei no. 28 minuut e partido empatá na sero. Vespo sero, Flamingo sero. Aki den stadion, epa, falta. Ta kiko a pasa einan? Kote a sali, un Un kokote a kokote a sali. sali. Ban wak aki, nos wak di ripitishon. Boris ta bin ku nan pa nos aki. Arbitro ta yam'é. Arbitro ta yarm'é. E ta yamand'é. I nos ta mira ku e nan ta yamando tur dos paramediko. Of ta un so ta subi? Si, un e otro keda sinta, awor ke ta subi. Tur dos ta subiendo riba un speed di sinku kilometer pa ora. Ta mira e number dieseis ta subi ta bahando fe riba tereno. El a dal parse ku ta sa ku ta sanger, el a kibra, el a ki abri su boka ta na sanger. Si, si, mi ta mira si. Nigel su boka ta na sanger. Si, korekto. Esei ta hopi jammer. Hopi jammer pa bo mira esei, no? Arbitro ta yamando nan y nan ta bezig tratando e number ocho di Flamingo. Nigel Coffee. Nigel Coffee. Anto e otro e abou nan mi sa ta ken ta. Chandino Frans. Chandino Frans. Ban wak atrobe Ban kinan. wak atrobe. Ban wak kiko nan ta bay duna nos akinan. E ta drenta, e ta kanda bay ki bala. Ah, elleboog. El a dal un elleboog y mi ta mirando actualmente Casey ta papiando cu su No, Casey ta yena ainda. Si, pero e ta papiando. Si? Nan ta deliberando. Bo ta mir'é. Nan ta deliberando ta kiko nan a mira. Brian Virginia tabata mas seke nan pa por a mira. Y si nan kier nan por bin seka var seka nos akinan. Nos ta den laga nos Pero laga. manera mi a comprende un bia di un di e arbitonan mes cu un conversacion mi tin cune den un publico, nan no tin mag di usa nos imagennan. Pasobra nan ta un imagen oficial pa loke ta federacion. Pero nan por bay bek den nan traha nan rapport manera nan sa haci normal. Anto te sema puntra nan cu ta nan por usa nan di tampoco. Pero mi no sta cobra ta bay haci casi. Awel, mi ta spera, no, nan por bisa ami Cuba asina, Dios si no. Bo ta kere cu nan lo no bay wak e bek? Aki nan bo ta bolbe mira den bo pantaya. Bo ta mira cu un elleboog a sali cu su mal reaccionan, un elleboog, amo, basta malo y un, Anto kiko le haña nan? Ke le haña? Karchi kora? No ta mira kiko No, pasa. e, e, el a bai, e, e masajista haña karchi el. E masajista haña Sí. karchi. I uh, e partido ta tene na di 31 minuut. Nan ta tratando e hungador ku ta Nigel Coffee Coffee. abou einan. Ku su kara tur kòrtá. I ya, e elleboog ei, tur hende por mir'é. Tur hende por mir'é. I nos a bai mira aki. Nos wak ku ta karchi. Ta kiko ta? Wak pa mi si ka mi fourth official. Wak si ka mi fourth official. Oh, ta bai wak. Se bai mira No, aki. e karchi pa e, pa e, e maskista, si a bisa. Si. Pero bai mira hungador ta bahando divers pa nan. No e no bin, no e no cambia. Si, no, si e ta, si e ta karchi kora e, e no tin mag di cosa ta. No, e tin ku bat direct. A bai ta bai ta bahando. No, e ja asina aki. Ok. Nan ta labu. Bai, check, check. Check, check pa nos. Karchi kora? E laña karchi. Ah, berdad. Ta Janino Frans, toch? Si. Ayora si, berdad. E bala ta manda pa Merenciana ki nan Merenciana mester dando ku Vesma jugando ku 10 hungador. Merenciana ke bala tin Castro pa dje dale pa tras pa Macho. Bala ta swing pero no mucho bon. E bala ta kai sega Trinidad ora ta bin un foul aki nan. Esei si no por sa mi foul. Body contact. Esei si Casey tin hopi trabou awe. Esei si ta body contact. Si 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 no ta Ja, un foul. esei si. Awenochi, bo ta skuchando emisoranan How Radio i tambe Voz di Boneiru. Ba mira. Anto si Argentina bira kòrda ora. Usted ta tin un hel kaba. Si. Nigel tambe e hel, toch? Jandino e ke mashakista. Tiro liber, nos mira Jure sem palco se bala, e ta bin un tiro. Tras dje gol. Nada no a pasa. 23 minuut. Yo, edad Nada no pasa. Edad Equipo homber. di, si, si. Equipo di Vespo. Ta hungando ku desventaha numérico. Pero na mi, hopi bia ora un kachi kora kai, nan ta bisa bo e un ba inmediatamente toch. E di mag di pasa hile su su ta un kachi direct pafó mester ta. Ja. Anto nan a sigui hunga mientras tanto ku e ta den. E ta riba tereno Si, ainda. ah, eh. Esei mi no a comprende. E ta p'esei, ami no mira e pensa ku ta kòrá, ma pensa ku ta e masahista so aña. Si. Pero e bala ta sigui mientras tanto un hungadó na suela, Nigel, e bala den poder di Drent. Nan ta sigui lora e bala ketu bai, e bala ta kai seka Piar, Piar tin e bala den su poder, atenshon, e ta dal e bala duru dilanti, Terrence na karera, e tin Steven riba dje, ora ku e ta bin laga a su kenshi, e ta keda dominé, e ta sak'é na banda. E bo ta mirando ku e ekipo di Vespo Dies tur hungadó. manera, si, tur manera ta traha duru pa apesar ku nan ta tras na kantidat hungadó riba tereno, tòg pa wak ku nan por yega na e gol. E cruce ta bin, maar ta kai seka. Machine pa kor no, esei ta pafó e stadion. Pafó, pafó. Nada no a pasa. Saki di golpe ekipo di Flamingo ora ku Joel Reina ta esun ku ta bai hasi esaki. Correcto. Wanneer nos a indica e dos helnan cu Frans haña. Mirando awor aki cu e ekipo di Vespo mester haci un modificacion riba tereno direct. E bala kinan gana kinan pa Anthony bringando e bala cu Clemencia. Clemencia ta keda tene pero Macho ta bisa nan e bala. Esaki ta Macho. Leo Marianga ta dale duro dilanti. Domina pa Anthony. Anthony den na Clara. Clara ke bala. E di Nigel riba dje toke kortiku pa Drent. Mas patras. Dunando kinan na Piar. Esaki ta Alexander Piar, e kapitan dje ekipo di Vespo. Bala ta largu buskando su ruman ta Kurtley. Mientras tanto ke ta bringa ke bala, e ta logra tene bala. No! Bon defende kinan pa Mauro Sicilia. Saki di gol pa ekipo di Flamingo. E hungador number kuater ei, ku ta Piari, el a wanta. E mester a sigui awor ei un tiki un tiki mas, pero el a kere ku e defensa lo keda tapa e bala, ta p'esei el hasi esei. E bala saka largu kinan buskando ta Nigel, kabesa bon. E ta kai seka kana. E dunando na Clara, Clara ta bai rechasá pa Mauro, bringando e bala. Awor ta Curtis pèrdè, tin dos hungador riba dje, ta bai laga un, bringando, saliendo, nan ta kita bala bon. Awor ta otro piado tin un pushamento akinan ora ku tin infrakshon di ekipo di Flamingo. Tiro liber. Tiro liber, bala saka mesora. Esaki ta Leomar. Leomar. No, esaki ta Leonard. Perdon, Leonard. E otro ta Leomar. Di Flamingo ta Leomar, anto di Verso ta Leonard. Kabesa akinan. Pa Piar, baha ku pecho. Esaki ta Gilbert Piar, ku a kambia di banda. E ku Clara kambia di banda akinan. Nos a mira ku Merenciana tambe a bin aki banda. E number 22. Mm Mi ta kere nan a hasi e switch pa purba penetra mas fácil, no? Sí. Pa tur dos banda ta haciendo nan trabou nan. Anto bo no ta ripara me ku Vespo. Vespo ainda bo no ta ripara ku Vespo ta un karchi kora, pasobra nan ta No. hungando, atakando ku tanto preshon. Anto, Normal. sí, anto Flamingo ta defendiendo. Mhm. Flamingo ta defendiendo mas tanto. Aki di banda pa ekipo di Vespo, e ta wòrdu saká pa Anthony, risibí, rechasá aki na pa Rojon. Rojon ta e hungador ku a kambia ku Merenciana. Saki di banda. Anthony ta bai hasi esaki. Saludo pa tur esnan ku ta sigui nos riba Bos di Boneiru i How Radio. Saká ku man largu, kabesa, e bala kai seke Esteban, dreta lo tiro! Peligroso akinan di Juren Clara! E e. E e. Net net. Net net niet. Net net niet. Esei ta ta. Saki di gol pa ekipo di Flamingo. E ta ora si pa Reina. Nos ta gana actualmente 38 minuut di e partido. Vespo. 0, Flamingo 0. E tiro wori ku Vespo haña. Nan pura kabe kos e wori. Si, e ta peligroso. E bala saka awor ta na liña, awor ta Rojon ta risibi. Rojon e numero shete avansando. E ta un e kortiku bunita, ta bela ku un bela dos, ora ta wòrdu fouliá akinan, ora ku rèfri ta bisa si, infrakshon. Hombo. Infrakshon. Aki. Mi me mi me ke tende tras di sonido aki. E mi por bisa bo tin hungadanan ku hendenan òf e fanátikonan no ta eens kuné, pero mi por bisa bo e árbitro ta riba e hungada. E por bisa bo kiko ta. I den manera ei el a duna un tiro liber pa ekipo di Flamingo. Maya un informashon anónimo aki. Sí. E wòrdu wòrdu vòmbo. Un informashon anónimo. Anto e ta bisa asina aki, Esteban kuminsá den Victory Boys, el a bai Skerpènè, despues el a bai Dominguito. Ok. E ta pariba ei. Sí, muchu pariba e ta. Abo, ora nos papia di Victory Boys, un saludo pa Christy. Christy ta mucha nací. No, mi tambe, bo sa. Sí, bo Victory tambe Boys, no, Victory di Boys? pariba mi tambe ta Santa Pariba Rosa. ta? Oh, mucha Santa Rosa. Santa Rosa. Berde, berde na Kòrsou, berde kinan. Ay, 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 mañan, mañan ta Sí. berde. E bala saca mesora, Leonard Tianga ke bala, ta dale duro dilanti, domina, no mucho bon, pasobra bala ta cai serca e hungador Clemenza. Clemenza duna na Kevin, Kevin bunita, e ta halando mas patras, e ta wòrdu un foul ya kinan ora tin infraccion comete contra Kevin. Nos a mira ku e partido aki tin un kantidat di diesdos falta kaba, di kaminda shete ta pa Vespo i sinku pa ekipo di Flamingo. Hopi foul. E bala ta wòrdu krusá, e bala ta bounce, ora Kurtley pierde tine, e tin Merenciano riba dje, e ta bringando, Merenciano ta gana e bala. E bala ta sali na banda ora tin saki di banda pa ekipo di Vespo. Korekto. E kaminda ku tur dos banda, tur dos ekipo tin un un tiro di skina i tambe uniko uniko offside ta tin ta di Vespo. Korekto, bala ta saka largo ta bounce. Hurtado e tin un kabesa ta dominé, e tin Esteba riba dje. Esteba, awor ta Joel Reina ta risibi e bala, ta dun'e na Clemencia. Clemencia saliendo na e parti drechi di ekipo, tereno di ekipo di Flamingo. E ta duna Rojon. Rojon, e tin dos hungador ta bai bek pa Clemencia. Clemencia domina e bala, mas meimei, buscando tu compañero Yan, Yanga. Ora ku tin un infraccion, o no, sake di banda, ref no ta buta infraccion. No. Si ta sake di banda dilanti e tribuna principal aki den Stadion Antonio Trinidad, den tereno di Flamingo. Correcto. Nos a yega 41 minuut, partido aun empata na cero. E balon a bon saliendo un dos pa ekipo di Vespa bin ku un tiru portero Joel Reina ta ku esaki. E ta saka e bala mesora largu duru dilanti buskando ta Jure Zijn Pal e bala ta bounce. Kabesa pa Leonard no muchu bon awor ta Kurtley ta risibi si Kurtley e hungador tine tene nan ta tene otro e ta kita kai ora ku tin. Epa! Karchi el aki na ta bin pa e hungador di Flamingo. E numero 22. Emerenciana ta e karchi el aki nan. A di 42 minuut. Zaire ki Merenciana, Merenciana. Ante ta Tilo River. Mi ta kere karchi ki hay aki di su reaccion. Sí, e na trapo ke ta tin awoy. E ekipo di Vespo ta akumulando nan faltanan innecesario. Anto nan ta tras na hungador riba tereno. Nan tin ku wak esei bon. Ok, ban mira ki ta bai sosode 42 minuut di e partido. Tiro liber, Jurek ta bin ku un tiro, portero ta trese salbashon un bia mas. Kurtley Piar ta sake na banda pa trese trankilidat den defensa di ekipo di Vespo. E ke men, miño mi ta sigur einan. Si. Si, miño mi ta sigur ku mi sake na banda. Bo por mira tambe por ta komunikashon ta un hende bisita bo so ta para einan. Si. Pero e bala saka mesora, Nigel risibi e bala. E ta dun'el e kina na Rojon. Rojon, Rojon ku mata en obra, e tin Kurtley, bringando ke tu bai, tun buska moto bela ke ta bin kun kruse, porta. Bunita un área. Wilke den bo pantaya grandi Bonsi Boneiru. E ta saka e mesora. Aki ta Leonard. E tin Leomar riba dje pero un sake di banda. E wak e repetishon. Wak kon e keeper ki ta bula. Ambo. E bala den portero aki di Anthony. Ruenti Anthony ta bay pa su portero Marnex Sicilia ku danki p'e ainda e partido ta empatá. Ambo. E mesun kos tambe pa e keeper di ekipo di Flamingo ku ta Reina tambe. Ora ku si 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 awor ki jure ki nan ta zwaai man. Ba mira, esei a zwaai man, el a zwaai un man ei pa straño, pa straño, ma keda straño kon bin nan no a sanshoné ku un karchi el. E tambe ta un karchi. Sí. E tambe ta un karchi. E bala mester kinan pa Curtis Piar. Curtis Piar ke bala su poder. E ta bai pa Casper. Casper ta bai bala pa Leonard. Sa kita Leonard Yanga. E number 10. E ta dale un bala largo ku kinan kabesa baha bunita kinan pa Drent. Drent ta duna ele na Anthony. Anthony ku un pase largo kinan buskando Jurgen Clark a kambia di banda kompleto. E tin Mauro riba dje. Mauro Sicilia. E tin ku dale Papo. Atenshon, e tin Clau Mauro. Mauro ta bis'é, Mi amigu, por aki no. Saka di banda pa ekipo di Vespo. E ta saka mesora, dominá pa Papo. E ta drenta den área penal. Atenshon, e ta bira di peligroso ora ku ta bin un intervenshon di defensa ku Mauro ta rechasá e veta esaki bira un kòrner, e ta bira un saki di banda. E ta wòrdu saka mesora kinan pa Curtis Piar. Atenshon, e bala ta bin rechasá. Un bia mas e ta kai na, e ta kai seka Papo, bringando e bala, Papo ta kita kai, refri bisa infraccion. Infraccion. Infraccion of ta hensbal ya? No, infraccion, el a foulié. Sinku minuut adishonal. Si, infraccion. Si, e sinku minuut a kuadra si. Si, e ta kuadra si, di tur loke nan ku a pasa awor ei. Si. E ta pone ku e number seis ta bai kubri bala pa e ekipo di Vespo. Si, e ta e kapitan Alexander Piart. E kapitan tras e bala, Alexander Piart. E ta sumamente di peligroso. E por bisa un corner, e ta un tiki mas cerca. E di atencion. Atencion. E ta bin ke cruce, portero ta sali pump. Cabeza, bala ta kai net meimei, e ta kai cerca Nigel. Nigel dale duro dilanti. Cabeza pa Anthony, bala ta bounce repa, e ta kai cerca jugador Drent. Atencion, e tiro ta bin. Reina ta traha cune. Mucho ta rechasa esaki. E bala ta bin te cerca nos aki fonan. Peligroso! Peligroso! Bon ta sinti mes cu Vespa falta un jugador. E bo ta mirando cu e jugadornan di Vespa mes ta bin cu e bala pafo aki. Aki nan no so tin balionga no. Na, e ta comiendo. Ah no, nan ta come. Ah, cai, supongo cai come. E bala saca mesora. Piar, e ta duna Esteban. Ora cu tin un infraccion aki nan. Anto, nos ta mira aki nan. Un tiro liber pa ekipo di Vertu un bia mas. Si, eu ta di tres hungador si. Si, si, si. Tres hungador riba dje. Tres hungador. Nos ta mira aki nan. Ban wak kiko nos ta bai mira aki ta den e repeticion. Tiro liber. Repeticion. Tiro liber. Piar tras e bala otra vez aki. Alexander Piar, e kapitan. Ambo. Un barrera di tres. E keeper ku ta Atenshon, e ta bin un pase aki na por ta ta kai rebote. Nigel ta rechasá. E bala ta kai un bia mas. Handsbal, korekto. E bala saka mesora, e duna na Jurek sen pal. E ta domina no muchu bon pasobra Casper ta yega ta rechasá esaki ta bira un sake di banda. P'e ekipo di Flamingo, sero sero, Vespo ku dies hungador. Ya nos a drenta 47 aki. Awe mi por bisa bo e partido ki te na e minuutnan adishonal ta riba speed awe nochi. Sigur sigur. E bo ta skuchando e emisoranan Voz di Boneiru y tambe How Radio transmitiendo e partidonan di futbol. Bo mesa kos ta birando kayente. Bo a mira ken ta bai. Epa! Kiko esaki ta? Kevin. Y nan ta yamando e hungador number 29. 29? Kevin. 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 E ta un spañol ta, no bisa Kevin. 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 Ahí ta haña tarjeta gel. Tarjeta gel. I bo ta mira i bo ta skucha den fondo e tékniko di Vespo no ta kontentu ku e prestashon aki. E ekipo di Flamingo ta akumulá un kantidat grandi di falta den promé tempu, hopi falta den pausa nos ta bai trese esaki. E bala saka kòrtiku, Casper ta risibí, e ta bai masa banda pa Curty Piar. Curty ta risibí e bala, e ta krusa ta bin, e ta dal, dominá bon pa Esteban, Esteban ta drenta pero Hurtado ta hòrta e bala, rechasá. E bala ta kai seka Alexander Piar, e ta dun'é na Curty Piar, su ruman. E tiru ta bin, dal ora tin un. Den drenta oh. No, el a dal den Clara segun mi. Den Oh, Clara den mi ta. Drenthe. Oh, ta Clara? Si, mi a gaña manera ta kòrda Sí, tambe, no? sí, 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 sí. Ese ta ta pa mata e, e tempu, no? Sí, ta pa mata e tempu pa e por yega nan. I bo mesa, nos ta yegando kuater minuut ah, di e minuut adishonal. E keeper Reina ta ku e bala trankil pasobra nan tur ta purba tur manera pa nan bai sosegá ku e partido empatá na sero. Nos un manda un saludo pa Elle, el a haña opdracht pa bai drumi. Saludo pa Elle. E e. Ma ke ta sigui lora akinan? E ta den pia di Hurtado. Hurtado ta di sa kara. E ta buska su kompañero, no, e ta bai mas kòrtiku. Avansando, Clemencia den e parti drechi di e tereno, drentando riba e teritorio di ekipo di Vespo. Nan tin ocho, dies hungador. A bala kòrtiku un partishon, portero ta sali slai. Bon bo drenta i den e koita dje portero. Sí, no. Sí, no. I e portero drenta korektamente. E, anto ke kurpa bo tin? Bo tin ku pensa bon aun. Sí, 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 No. sí, sí. Bo mester bula e keeper ora bo ta mira ta sali nan, no bai uno kontra uno pasobra bo abo ta sali lekshoná, abo ta sali lekshoná. Anto e hugador di Flamingo ta bou, e ta bou i mi ta kere tiki tiki asina aki e minuutnan adishonal ku nos a haña ta wak el a sali, el a sali bon. El a sali bon. E minuto adishonal ta yegando i pasa. I bo a mira den di dos tempu ki ta bai sosode un bes aki. Di tres tempu nos un bai seka Boris. Sí, di tres tempu. Derde helft ta seka Boris. Sí, sí. Derde helft ta seka Boris. Boris ta lòk e porta i e meki pa nos a drenta. Ami tin e yabi bus, dus Bo tin e yabi bus? Sí. Ah, oké. Ah, ta bo ta stuur bus awe? Depende kon e situashon bira. Ai ai ai, bo ta e bala ta bala di arbitro e ta fluit final di e prome tempu. Y asina ki nos por mira ku ey bo bisa awor ku Jurick Sempel tambe tin karchi awor ey? Pasobra bo a bisa mi awor ey e tin wak bon. Segun mi no. Segun mi Jurick no. no. No, mi sa ku Jurick. Wel, televidentes tambe oyentes nos tin di bisa bo ku ekipo di Flamingo a ranka sali. Nan tin aktualmente nuebe falta, un tiro di skina, nan a risibí tres karchi hel i pa loke ta ekipo di Vespo nan a risibí ocho ocho falta i nan tin un bia nan a kai den posishon delantá i tambe un tiro di skina. Nan tambe tin tres karchi di kua un a bai, dos a bai pa e hungadó Shandino Frans ku a bira kòrá i un a bai tambe pa Casper pa loke ta trata e partido aki. E partido aki ta bai sosegá ku e skor di sero sero pa loke ta awenochi i nos ta bisa bo ku loke ku ta nos ta hañando den e partido di awenochi ku tur dos ekiponan aki a sali pa keda invicto. Awenochi esei nos a por a mira y por bo por a mira esaki tambe na riba e red social di e Facebook y tambe YouTube di e ki e emisora Voz Boneiru y bo por scucha nos tambe na Hou Radio 90.1 aki na Boneiru. Nos tin bisa bo cu e partido aki riba un speed y tambe fuerte. Si bo mira e cantidad di faltanan cu tin, esey ta bisa bo caba loke cu ta e parti aki sigur cu bo ta hañando cu bo ta bo ta mira cu nan ta hungando basta fuerte cu otro, pero nan ta hungando futbol si. Y Casey tin un trabou awenochi siki. Sí, sigur sigur e tin trabou duro. Sigur e prome dies minuut na e futbol no ta un futbol cu ta ta draai cada bia ta tin infraccion, infraccion, infraccion. Despues el a cuminsa draai anto e derde e. E tight ke wega ta y nan tambe e karchi kora tambe a presenta pa ekipo di Vespo pero e partido no a kambia dus bo a sinta e preshon ke bai ku Vespo a sigui buta ku kasi bo no por ripara kualke hende ku lo yega awor aki lo pensa ku no sa mes ku Vespo tin un karchi kora pero esei ta tur loke ta pasando anto na e momentonan aki mi ta kere ta bon pa nos bai tambe refreska e garganta dal un poko awa y dis nos a bek di segundo tempo entre ekipo di Vespo enfrentando ekipo di Flamingo. Y tambe pa Aurelio tambe. Nos ta bay pa un break. Por tanto Angelo tambe switch pa nos y djis nos ta bek. Dando ta bay conecta y asina pa nos por switch e. Y nos ta bek. Aki foi Stadion Antonio Trinidad. E dos ekiponan di Vespo y tambe Flamingo ta riba tereno. Vespo defendiendo e gol direccion pa Noord y e ekipo di Flamingo defendiendo e gol pa Zuid. Pa nos ta bisa cu e partido aki ta empata actualmente na cero. Caminda nos ta bay haya cu nan ta bay defende. Comenzá den di dos tempo bay mira ki ta bay sosode actualmente awor aki. Nos ta dando siki, dando siki bo aki siki ta bin pa siki a bay wak su popcorn ey pa e por sigui. Nos ta bay wak awor aki Arbitro Casey ta riba tereno, e ta controla y nos ta bay wak kico nos ta bay haya akinan pa mira. E ekipo di Vespo tin un desventaha numerico caminda e ekipo a e hungador cu ta Jandino Frans a ricibi dos hel na di seis y tambe 30 minuut y asina bira cora. Pitazo di e Arbitro, e bala pa Anthony, Anthony ta wak ken por haña ta na Clara, Clara ke bala buscando ken ken a por haña ta Isakara pase dilanti buscando Chicho, Chicho a puba kop pero e no ta logra, pero e bala ta saka na banda kinan pero ganando e ekipo di Vespo. Ken gana e bala aki buscando tur manera e ekipo di Flamingo pa drenta atakando Vespo buscando ken ken nan por yega Jorge ta bay sigui pa mi kinan. Sí, viniendo ora ki saka di man pa Vespo riba e banda drechi. Kobra kinan pa e number kuater. Bala saka, bala ta den poder di Jurek. El a perde ku e hungadó Piar. Kinan nan cruza pero Casper ta rechasa dilanti. Bayendo e number 4 atrobe Kurtley. Kurtley, Kurtley brigando e bala ku Mauro y e ta cruza e bala, ta dal en pia di Mauro y tiro di skina pa Vespo kinan nan. Y un saludo bai pa Don Tico allá na Merca. Don Tico, bo awe ta di fiesta, pasobra Real Madrid a gana. Cruce den area, rechazo kinana y parece cu Clara a touch e hungador Nigel. Fraccion comete kinana den area di Flamingo. Tiro liber pa Flamingo, mas cu claro. Reina kòrtiku ku e bèla drechi ku Cle Clemencia, Clemencia, si. Biniendo bèk kinan Clemencia. Bèk pa su portero Reina, Reina, Reina ke bala riba e otro banda kambiando ku Terence Trinidad. Avansando Atletico mei mei ku Nigel, Nigel ta bela ke hungadó. Pase largu dilanti buskando Saint Paul ku kaminda Casper ta drenta skòp e bala aki te den tribuna principal. Sake di man pa Atletico Flamingo. Casper hañ'é ku un hungadó di Flamingo ku ta molestiando ei. Sí. Esei la manera kunsumí sake e nervio riba e bala ei. Sí, sí, sí. Saki di man kobra pa Mauro. Mauro patras ku Terence. Terence Trinidad kambiando riba e ala drechi ku Clemencia. Avansando kinanan Clemencia. E ta hesa kara wak dilanti. Ta bin meimei un pokito. Cruce kinanan den area buskando Merenciana pero kabesaso patras di Casper tresiendo un salbashon kinanan. Si e bala aki lo a pasa nos no sa kiko lo a sosode despues. Tiro di skina pa Flamingo. Nigel ta bai pa kubra esaki. Flamingo ta yega su di dos tiro di skina, mesun kos ku ekipo di Vespo. Den prome tempu kada un nan tabata tin unu. Nos ta hungando 48 minuut, e partido empatá ainda na sero. Cruce den area cabezazo kinanan di Lianga. Bala ta cay den pie di Clemencia. No, di Clemencia no, esaki ta Anita. Y tiro kinanan di Leomar Yanga. Pero ta rechasa Michil. Michil ta esun cu ba a tira prome. Rushon. Juist, Michil, Michil. Rushon a prueba tur manera ey. Viniendo ora ki Yanga. Dilanti mei mei pa e hungadó Piart. Piart, nan a tumba Piart. Bala ta sigui, lei di ventaha biniendo Clara awor ke riba ala drechi. Tin Clemencia huntu kuné, ta kabi me. Rudy Clara, pero bala ta resulta otro banda. Y ya. Sin direccion, eh? Sin niun direccion. Sin piloot. Sin piloot, sin hala, sin cabes. Esta manera e galiña sin cabes. Sa ke di man Kip son de kop. Cobra pa Mauro, viniendo por aki Terence. Mei mei cu Nigel Coffee. Nigel, Nigel, esta cara adelante un cruce largo, pero Jurek no ta persigui e bala. Casper ta tuma su tempo tranquil. Yega e bala aki nan den tereno di Vespo. Pase mei mei ku su kompañero Yanga, biniendo Yanga na liña ke number 22. Anthony. Anthony, Anthony bek pa Yanga. Yanga liña dilanti, pero kabesaso ki nan a baha di Clemencia. Ta kai den pie di Nigel ku ta lag'e pa Leo Marianga. Un otro bala ki nan ku Jurek. E pase no tabata bon eigenlijk. Jurek no tin no di kore si e pase no ta bon. Un kos mi a tuma nota ku e ekipo di Flamingo a bin den di dos tempo ta hunga bala largu. Korekto. Mas tantu ku loke ku nan a hasi den e prome tempo aki. Anto esei ta e loke ku ta pasando akinan. Tiro. Ta pasa un frakshon akinan. Si, si, si. Hungadónan no ta kontentu. Hungadónan no ta kontentu ku esaki. Tiro liber pa Flamingo. Ta sera Michael hoy. Un modochi pa fali. Kon ta bai ke vocabulario fali? Cosa nechi? Ok. Pabiente ainda. Ay ay ay. Ok, ande bala aki na nan Flamingo. Bala ta den poder di e number 29 Cruz na liña aki na nan Sonet. E ta logra haña Merenciana, Merenciana. E tin e number 4 riba dje. E tin Piar unu kuné. Emerenciana ta laga pa Nigel. Nigel dilanti buta na liña pa Mauro. Bala no a sali. Bala ta den poder di Vespo. Kina na Casper dilanti. Hañando su compañero Seba. Steba. Steba ta bringa e bala kina na ku e hungador Terence. Nan ta señala kina nan free kick. Di Pa kon Vespo. Brian a a vlag apesar ku Steba a gana e bala p'e sigui bai unda e vol di regel a keda. Korekto, lei di bentaha. Kinanan e hungadó number 11, Leonard. Leonard ta bin e bala ku Clemencia. Kinanan rechaso di Anthony. Biniendo Clara na liña. Clara, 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 Clara. Clara ta bèrdè bala kinanan ku Sonet. Dilanti buskando Michiel pero mal pase. Yanga patras ku su portero Marnix. Moviendo e bala Vespo, ke tu bai nan tin e averahe di bala mas alto awor aki. Posishon di bala largo na liña atrobe ku Clara. Clara ta bai bonita. Kinanan Clemencia ta drenta pero frakshon komete riba Clara kinanan di Clemencia. Karchi ta bai kai mita asumi kinanan. Ta kalkula ku karchi hel. I nan por bisa bo ku einan Anthony, si, el a hañ'é, e ta bai hañ'é. Korekto. Clemencia, e number kuater, ta haña karchi el. Sigur, sigur. So e style ku Clara dal e bal e ta bai, e ta bai paden bai lag'é, ke men. I un bes aki nos por wak e ripitishon tambe serka Boris. Boris ta manda e ripitishon pa nos un bes aki. Asina nos por gosa di dje. Clara tras e bala. Cruce den area, cabezazo di Leomar Yanga, biniendo kina na Lenner, Lenner ke bala den area, Lenner tin Terence hunto kuné, e tin Sonet tambe, Lenner ta drenta, cruce lastra y rechazo di Clemencia, biniendo Nigel, avanzando kina na ku Sonet, Sonet y Pierre ta pasa kita pero bala ta bai sali na liña. Saki di man pa Atletico Flamingo. Jorge, mi por bisa bo ku e partido aki hungadónan mester kuminsá wak bon pasobra si nan no kuida nan mes tur esnan ku ta haña karchi. Nos ta mirando kantidat di karchi ku nos ta hañando aktualmente den e partido aki. Bo ta mira ku e mas leu e partido bai, e ta bira ku nan no por sali manera nan mester ta. I si ki ta bai sigui pa nos. Korekto, nos ta ei bek. Nos ta ei, nos ta ei. Despensa pa nos break un tiki largu, pero nos ta ei paso kandela kayente nos ta akinan. Aki den stadion. E bala sa kambia ora largu pa Clemencia. Rechasa akinan pa Anthony. Domina bahando. Ora ku e bala ta suaru pui di banda pa Alexander Piar. Saki di banda pa ekipo di Atletico Flamingo. Clemencia ta esun ta enkargá di bes esaki. Saludo pa tur hendenan di Bos di Boneiru. Ho radio ta skucha nos. Union ta si forsa. Mayan tambe ta asina ki e team aki lo ta. Mayan Vitesse lo enfrentando ekipo di Real Rincon. Saliendo mesora ta un pa medio di Alexander Piart. E ta abri bala mas na banda pa Esteban. Esteban ke bala. Un pase mas meimei. Buscando kinan corta pa Terence. Bon dominio. Saliendo ku Nechi. Hurtado. Tocando e bala equipo di Atletico Flamingo bu dona Jurek Sem Pal. Jurek Sem Pal pasando largo pero Sporting ka cabeza ki nan sake. Rechasa. Bringando kero ke tu bai. E ta logra tene bala den tereno. Mi ta kere einan ta kiko? Ta handsbal of ta kiko ke fraccion? Oh, bo. Oh, Pero di dos bia nos mira ku aki. Sí, Awor di dos tambe na bia, aparece sí, ba. korekto. Mi no ta komprendé ta dikon e hungadó di Vespo a gana e bala mesun kos ku Gigio awor. Bo ta lag'é sigui bai, el a gan'é sigui bai apesar ku nan a kometé infrakshon kontra dje. Bal di sigui loke kon ku bai bin kinan. E bala saka largu dilanti Esteban, e dun e kòrtiku bèk. Aki nan pase largu buscando ki nan ta Curtis Père, bala ta bounce, e tin e hungador Cecilia riba dje, ta kap e ta bai lag'é bunita den area penal, e ta lastra e bala, Hurtado ta laga e bala pa Joel Reina ku e tene. Reina ta sali ku e bala mesora, e duna na Clemencia, Clemencia ku e bala den su poder, e ta bira mas na banda, buscando ta Rojon, Rojon, bek pa Clemencia, tocando un dos pero e hende, mi amigo, veld ta kabi nan. Tereno ka lag'é. I bo por bisa bo tambe oyente i televidente ku E ekipo di Vespo no parse ku ta dies hungadónan tin riba tereno kaminda nuebe afó un den gol. Nan no ta mustrando esei, bo ta mirando sigur e ekipo di Vespo ta atakando, poniendo preshon i defendiendo bon kontra e djesunan di Flamingo. E bal a rekuperá akinan. Tiro liber. Saká mesora pa Casper. Largu. Buskando ta Esteban. Gigio, Esteban, den círculo central. E tin un jugador riba dje, drentando aki nan, un jugador ta drenta, Borjon. Ey, hopi, hopi falta. Nos a yega un cantidad aki di hombre. E un jugador medio drenta un extraño. Si, si. Si, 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 si. Anto bo ta mirando e arbitro ta papiando cu, e ta bay check con ta cu Steba. Y Steve ta hañando yudansa di su compañero. Casper también ta delante bek riba pia. Casper. Pero John si no ta riba pia ainda. John si ta riba dje John haña e e alias Chaka. Ambo. Ambo. Un gana sa una sali ke nombre wa. Bon pregunta, Bon bon pregunta. pregunta. Mi tin gana di sa. Esun ku sa manda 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 un app pa nos pa nos sa. Bo ta kere ovi ovi mester por sa. Sí, ovi. Ai ai ai. Ovaris Yanga, Wanga. Ovaris Wanga. E guys, ora Real Madrid ta perdi, yora so ta yora. Un saludo bai pa tur e brothernan. Gilon, Kòrsou kompleto tambe den sintonia di bo Voz di Boneiru i alabes tambe bo How Radio 90.1 aki na Boneiru i na Kòrsou 90.9. Nan ta yudando Rushon akinan pa e lanta. Nos ta tumando ku Flamingo tin un kantidat hungadó ta kalentando. Nan ta kalentando nan. Ban mira ki ta bai sucede. Rushon ta kanando poko poko. Biniendo pafó. Nos ta yegando na 57 minuut. E partido aún empatá na sero. Ban mira. Tiro liber, Leonard Yanga ta bes esaki. Leonard Yanga tras e bala. E ta dale pa Anthony. Anthony ta ku pase largo. Domina ku pecho bonita pa Drent, pero rechasa kinan pa e hungador Sicilia. Esaki ta e hungador Sicilia. Mauro. E bala bringando kinan ora ku tin infrakshon. Saki di banda pa ekipo. No, falta. Falta. Ora nan ta pidi kambio pa Gigi aki tambe. E bala ta cruza aki nan baha no mucho bon. E no, e tin cu baha, imposible mano. E drumi abou. E bala ta sali largo, buscando aki nan, buscando Jurek Sempal. E tin Anthony riba dje, bringando. E tin Eleonard. Eleonard tin capia bon aki nan e ta gana e bataya. Sali ta mesora, ta duna na Casper. Casper bo ta dai bala no mucho bon ora cu si Gigi ta na suela. Gigi ta na suela. Na di 58 minuut. Na grita cambio pe. Sí, Mientras tanto na manda Rashid bai calenta. Sí, Rashid bai calenta directamente. Rashid Trinidad. Abo, nos mira cambio tambe ta viniendo tambe pa equipo di Flamingo. Dan tambe ta bai uh, con cambio aquí na. Que está numero 17. Ta shete shete, shete shete. Reina. Reina ta bai drenta, mi ta kere na lugar di Rushon. Dus awor ta bai tin dos Reina den tereno. Bo mira na lugar di ken, mi ta kere sigur na Rushon ta bai sali, mirando ku. A te para einan. Si, ta para einan. Anto tiki tiki ta hala mas den veld, bo ta wak? Korekto, te mete pa Reina di Awor subi. si. Shete, shete, shete. Bo mira koe? Gen sa kon Randy lo yama e nombre. Un shete ta suerte, dos shete o. Franson Reina ta den tereno. Franson Reina. Y, bo mira aki. Farson Reina. Esaki di banda, Anthony ta bai haci esaki. Anthony ta hungando cu e tempo. E ta hungando cu e tempo. E ta esaki largo buscando ta Papu. Papu ta domina. E tin Joel Reina. No, esaki, sorry, Franso Reina. E ta dale largo dilanti, ta dale den curva di Reina. Awor aki bo ta du Reina pafó, ta Franson Keeper Reina. ta bou. Keeper Sí. ta bou. Joel Reina tambe ta na suelo aki. Sí. Tur e reinanan ta na suela. Ora ku e kambio ta bin awor sí pa Gigio. Sí, Gigio. Nos ta ban, nos, nos bai konfirmá e koi, pasobra mai otro informashon di sami ku ta nòt ta maun el a kuminsá. Mi ta kere nos tin ku bai chèk e koi, si ke doño Doy kurpa mesun. Sí. Sí, sí, sí. Nos ta ban chèk e koi, kita koi mesora fe man. Sí, sí, sí. Esei ta sigur. I awor e partido ta na 61 minuut. Partido ta detene un ratu pa cambio y tambe keeper abou. Mi a bisa keeper Reina ta sinta abou. Reina ta laga e masajista tambe traha kuné. I bo bisa bo siki tambe oyente despues di e dianan di fiesta. E dianan di fiesta bo ta haña bo ku tur e hungadónan aki ta bin un tiki ku un tiki peso no. Sí, sí, hungadó, refri, tur hende. Rashid Trinidad ta subi tereno. Rashid ta drenta lugar Esteban. Saki di banda. E ta wòrdu si pa Anthony. I nos ta bai mirando kinan. Nan ta bai ku un kambio, no? Pa ke? Anthony ta bai sake bala numa. Sí, no, no sake bala. Rashid a subi kaba. Sí, el a subi kaba. Rashid a subi. Anthony ta djis pidi Saki di kinan. banda. E ta sake largu, buscando aki na dungador Piar, pero rechasa bon. Saki di banda, pero aki den territorio ekipo di Atletico Flamingo, atacando ekipo di Vespo. Awo Mauro ta abandona tereno. Mauro Sicilia ta abandona tereno. Ta drenta na su lugar number 5 di Atletico Flamingo. Jason Kral. Jason Kral. Mara saca. Domina cu pecho. No ataca aí que drentando, pero bom rechazar aqui na Kevin. Tocando awor pa Franson Reina. Avanzando Reina. E ta dunele aqui na Nigel. Nigel abre vai para fora. Também com passe largo. Domina pa Rashid Trinidad que acaba drenta den terreno. E ta perde cu Franson. Franson Reina. Atenção. E ta den plan de ataque. E ta vai laga e jugador Casper, Casper ke Dubai, e ta hale patras bomba Jurek, Jurek sa pal, e ta bin un tiro, e ta dale den Trinidad, rechazan bem al portero, ta bai kai bola saka Reina ta bin rechazo de defensa di ekipo di Vespo, saliendo mesora den plan de atake, awor tin un jugador Kral, Jason, e ta dunele bek, Jason bin un tiro! Sin niun klase di problema, e keeper ta ku e bal i Marnix Cecilia Trankil dunando Rashid aki. Hombre. Rashid ta saliendo. E ta bre mas na banda. Aki nan ta Anthony. E done na Gilbert. Gilbert ta kita bomba e laga Hurtado. Hurtado. Awor ta awor hungando Leonard. Eleonard. Eleonard. E tin ku bin ku un tiro. E hungador saliendo. E done na Brent. Trent. Trent ta bin ku un kruse. E rechasa aki nan. E hungador kral aki nan ta hasi un infraccion. E ta dal hungador. Nos mira kiko ta pasa. Nada no a pasa. E ta yama un hungadó. Karchi Kora ta kai akinan. Jason Kral ta Karchi Kora. Karchi Kora ta kai pa Jason. Karchi Kora ta kai pa Jason Kral ka kabi subi tereno akinan. E number 15. Awor Flamingo tambe ta ku 10 hungadó. Jason Kral ta haña karchi kòrá. Mi no sa si nos ta haña chèns di mira e replay di e akshon di Jason. Boris, nan un yudansa aki. Sí, Boris a ripitié pa nos aki. E hungador a zwai man korektamente. Anto esei ta indiká mesun kos ku loke e hungadó di Frans a hasi. Frans a zwai man. Ah, mi ta kere kachi mi ta keda e e zundramentu aki tambe. Sí, sí, Pa bo sí. kalma e temperatura. Mhm. I ban mira, ban mira ku kiko nos por duna, nos por haña di E bala saka mesora, Terence Trinidad ta risibié, Reina ta dasa esaki, Joel Reina saka e bala, ta dun'é na Hurtado, e bala ta kai bou kòrtiku, e ta dun'é na Clemencia, Clemencia ke bala den su poder, avansando, yegando na e liña meimei, e ta drenta den e teritorio di ekipo di Vespa, ta dal e bala duru dilanti, awor tur dos tin rechaso ora ku tin. E bo wak e hungada ei, Ta un ta un Choke. un, un choke. Casper ta bou. Anto ta un hungada caminda cu ma mira un man bay den pecho ey. Siki, wak e bon den repeticion. Wak e bon. Boris, los e pa nos. Ateki, ban wak e. E bala hungada ta bay largo dilanti. Bo ta mira ki ta bay sosode. I wak kon e ta bay hasi. Wak kon e man links ta sali. Bo wak e? Pero ya. Mi no sa ku e asistente a mira esei. Pero ya. Ami ta mira mas un choke. Un choke pasobra net Casper bay corta corta un gado no. Ya pero nos ta mira loke refri lo ta mira anto refri ta mira loke nos ta mira nos ta ku respeta e decision di Sí, refri. nos ta respeta loke nan ta nan ta mira riba tereno. Sí. I nos tin e posibilidad nos tin e posibilidad pa nos por ripitié bek i reverse pa nos por wak e. Korekto. Mayan tambe tin futbol aki na Rincon. Segun mi aki nan aki nan aki nan aki nan bo ta mira accion mire mire dje kachi kora. Korekto. El a suai e man riba Drent di patras. Anto wak kon Casey ta wak e. Casey a wak e. Un karchi el keda? Karchi el kai si karchi el kai pa Casper e ta bira kora ori. Sí, e ta tin el caba. Sí. E kaartje geel aki ta na di 67 minuut. Asina mes. Di dos el a kai. Pa Casper, e ta bira kachi kora ora ei. Vespo ta bolbe kai atras un hungadó. I esakinan ta perhudiká bo ekipo. E ta perhudiká. Casper tabata trahando asina duro den defensa hunto ku Anthony i awor ki Rashid tambe bin. Bo ta mira ku e hungadó ku ta Para bin bin yuda defende. Atenshon! Jure sen pala, e ta bin ku un tiro, ta dal en e hungador den barrera, bal tiro ta bin na banda, nada no a pasa aki nan ora ku Nigel a bin ku un tiro leu, e portero ta djis wak esaki. Un saludo pa Kòrsou, e por bisa boso na Kòrsou kos ta kayente, kos ta kayente. Aki ratu mi ta bai lòs un par di kos riba mi Facebook. Ambo. E bala saka. E ta sali na banda, saki di banda. Mira e ekipo di Vespo. Saliendo, bringando e bala, kedo bai. Ora ku tin infrakshon komete akinan, si, infrakshon komete pa Nigel. Gertie Piar ta bes esaki. E ta bin mas patras buscando kinan ta Eleonard Yanga. Yanga pa Rashid. Rashid Trinidad. Den parti defensivo. Ta duna el kinan e hungador Anthony. Anthony cu un pase buitenkant bunita. Buscando kinan ta Chibi Piar. Bringando e bala kinan Drent ta drenta. Avanzando. Drent. Drent ke bala. Ta drenta na Bernard. E tin Hurtado. Ta bringando. Hurtado ta hinca man bonita. Tenele. Ta bringando. Mi amigo Jay. Es imposibel. Ni nan si no. No. Hurtado bis'é, Aki bo por pasa. Bo kurpa tambe ta grandi, di mi tambe, mi ta tap'é pa bo. Drentando ke Dubai ora ku infrakshon akinan, bringando e bala. Zairik tambe ta un wak, e tambe ta un karchi. Korekto. Zairik tambe ta un karchi. E wega sumamente bruto na e momentonan aki. Awor ta Clemencia ta ricibi e bala. Clemencia ta duna el aki na Franson Reina. Franson Reina, eh, bunita. E ta duna el na Kewin. Kewin ta avanzando, drentando. Duna el mas mei pa Nigel. Nigel Coffee. Buscando ta Franson. Atencion! E triple liga ta bin. E tiro ta bin! Jurek ta drenta su soinan! Ami lo ta e hungador ey. Lo mi a lastra e bala patras pa Jurek haña e bala ei y manera Jurek haña e bala e lo deposit'é. Pero lamentablemente el a bai manera un tiro no. Sí, sí, sí. Nan ta bisa bo tambe Cristiano Ronaldo den den 16 ei e no ta pas'é. No, no. Dus, pero ya, e por a pas'é awor pa Jurek lo ta mas fácil pero e Sí. partido ta 0-0. Nos ta hungando ya kaba 70 7-0. Sí, hom. E bala saca mesora pa Rashid. Rashid ke bala tudo na Anthony. Anthony ta bala mas na banda buscando Gilbert. Gilbert lo bala terreno. Sí, no. Sí. Ele sali. Sí, ele is mena bise de Mike, no. E bala saca mesora. E dune na Yanga. Leomar, Macho Yanga, e dune na Trinidad. Terra Trinidad abre bala pa Merenciana, Zairek Merenciana, e ta bai paden, duna na Terrence. Terrence, un sliding ta bin, ora ku ta bin, bal ta bounce, domina akinan pa Kurtley Piar. Kurtley Piar ke bala den su poder. Dunando e bala awor na su ruman homber, Alexander Piar. Tokando awor Piar pa Piar, e ta duna na Yanga. Trinidad avansando. Trinidad duna na Anthony. Anthony buscando compañero, ta bai back pa Leonard Yanga. E tin Nigel riba dje. E ta busca un jugador, e ta duna ele, e ta parti aki na Frank Reina ta recibe bala, atención, den plan de ataque. E duna na Jurek. Jurek sa empal cortico, dunando aki na Leomar, Leomar cu tiro! Marnex Cecilia ta koe drumi bunita kuné. Ya Boris nan taña koe firma. Sin ningun clase problema. E bala den poder di Anthony. Anthony ta lop buscando kinan Hurtado ta bole buta un parti fisico. Drentando ora cu Reina ta sali. No lo mete na bala tin e bala su poder. Den di dos instante. Si. Den di dos instante. Macho ta ricibi e bala. Macho. Yanga. E ta duna e bala mas patras. Malo. E ta kai riba Piar. Piar ke bala. E tin Terence riba dje. Terence kita bai. Pero Terence inga pia kinan. Bon trese salbashon. E tras brisa riba e salbashon. E bala awor den poder di Kewin. Kewin. Kewin pa Hurtado. Hurtado tin sacar. E duna na Franson Reina. Franson Reina tin Anthony riba dje. Ta kita bala ke bunita. Saliendo awor. Franson Reina den plan de ataque. Ta lobe bunita. Dunando Jurex en pal. Atención di peligro. Pa Franson. E bala ta mucho duro. Ora ku Kurt Lipiar ta yega. E ta dale bala duro dilanti. Buscando kinan ta clara ora ku Macho ta drenta pa saca e bala na banda pa bira un saque di banda. Ok. Cambio den equipo di Flamingo. Merenciana ta bay bandona. E ta un karchi el. Berry? Berry of Meyer? Meyer tambe ta subi kinan pa Clemencia. Meyer subi pa Clemencia. 14 ku 11 a subi. Meyer a subi orento ku Ismael. Ismael. E bala saca mesmo pa Rashid Trinidad. Rashid Trinidad ta dale bala largo dilanti. Cabe saki nan pa Terrence, no mucho bon, pero ta cai Hurtado. Hurtado ta domine ta bayeta na su portero. E portero na su turno ta dale duro dilanti. Esaki ta Joel Reina. Mata con pecho pa Alexander. No mucho bon, pero e ta kita ke bala den su poder. E ta kita bai laga un, bai laga dos. E duna na Drent. Drent ke bala, tin mei riba dje. E ta kita bai laga un, bai laga Kevin. E ta drenta ku un sliding. E ta bin un tiro! Tene kura i porko pa atras ea. Saludo pa nos cameraman Teke. E ekipo di Vespo, Drenthe na manera kuminsá kansa kaba. Sí, mi ta imaginá, no, no ta un jugador, dos jugador menos, no un, dos. E bal na poder di Macho, Yanga, e ta dale duro dilanti kinan, buscando e jugador ku a kabi drenta, drentando. E ta bin ku Ismael, Ismael, e tin ku krusa, e tin ku krusa e bala pa atras, e no ta krus'é, e portero ta sali, e bala ta dal den e portero, ta bira un tiro di skina. Esei ta un jugador ku a kabi subi, toh? Sí, Ismael. Ismael. Sí. Ismael Berry. Tiro di skina. Tiro di skina. E di tres tiro di skina di ekipo di Flamingo pa awenochi. E ekipo di Vespo tin dos. E number diesun, un di Flamingo ke ta ta zwaai man e halte ei. E bal ta wòrdu ta kambia bin kompleto. E ta bin seka Franson Reina. Franson Reina ta domina, ta dale den e kurpa di Drenthe ora bira un sake di banda pa ekipo di Flamingo. Meyer tin segundo bes esaki. Meyer. Bo sa ke mi ta haña falta di dje den e partido aki? Ta e hungador di Kòrsou ei. E tiro ta bin duro, rechasá, rechasá un bia mas. Bueno, handsbal di e hungador di Ah, di Flamingo. Flamingo, sí, sí, sí. Sí, ken bo ta sinti su falta? Gerion Alberto. Ah, Gerion. Gerion Alberto. Pero mi ta kere ora kos bira kayente te. Ah, mi ta sinti falta di Marlon. Sí, no? Kore e colombiano Marlon tambe. Ah, sí, sí, correcto, correcto. Mas cambio kinan pa e equipo di Flamingo. Nigel ta baha. Number E number uh, 30 ta 30. Peters. Nigel tambe tin kaartje. Correcto. Den incidente ku a tuma lugar ku Jandino ora dje tin a kachi kora. E bala den poder di Eleonard, Eleonard Yanga ta dale duro dilanti. Domi e e e e mi amigo. Ta futbol nos hungando aki oh. Hombre. Esei ta numero dieskuater di Ismael. Flamingo. Ismael lo kabi Yes. 30. Mhm. Johnny ta pusha bai pa Bowie. I nos por bisa bo ku e hungadónan ku a kaba drenta ta nan ta esnan ku ta hañando karchi e últimonan aki. Ta nan ta hañando karchi. Hungadanan basta fuerte. Ambo. Basta fuerte hungadanan ta ta. Mañan Flamin, no, Vitesse ta enfrenta ekipo di Real Rincon. Esei ta tuma lugar mañan. Akinan e team huntu, How Radio huntu ku Bosi Boneiro. Preparando tambe. Boris ta preparando su fiesta bon beki. Anto Boris di mañan si tin bolo komo tuche. Sí, Awe tin ku kome nan. Ta ku yama lugar atrobe Siki? Kos bon so. Kos bon so. Kos bon so. Por san lora kos bon so. Ok. Ai ai ai. Eh eh. Angelo bo come caba. Lai Sí. pa nos. Sí, awoi. Esnan ka come tin ku hala na banda. Sí, sí, sí. Sí. Parkero banda. 78 minuut, partido empatá na cero. E tiro liber ta bin akinan. Keur di Piara ta bin ku un kruse. Te den área, kabesa rechasá kinan pa Meyer. Ta kai sikinan serka Clara. Clara ta duna na Anthony. Anthony ta buska moda ki ta bai Frankson Reina ten kapia. Nos ta mirando ku aktualmente hasta e DT di Vespa kai sinta kombersá ku su otro koleganan akinan hinkando e plan pasobra nos a yegando e minütnan final anto bo ta famia di ochenta pa bai un bes aki na nobenta ke men nan ta plania nan kos akinan. Atakando, awor ta Kevin. E ta duna na Hurtado. Hurtado ke bala. Nan ta bai mas dilanti buskando kinan ta Sempal. Esaki ta Jurek Sempal bringando e bala ku Rashid ora ku Rashid ta logra hinka pie kinan mane un sake di banda. Ta dos hungadó ku basta eksperensia a topa otronan. Korekto. Esaki di banda Meyer ta bes esaki. E ta saké largu, kabesa pa Anthony, e ta kai bek pa Meyer. E tin ku bin ku e kruse. Clara ta bini pa stroba, pero e ta kai saka Anthony. Anthony ta dale duru dilanti, buskando kinan ta Gilbert. Esaki ta Gilbert Piar, e ta tin Hurtado, e ta purba bela Hurtado, pero bala ta dal den nan kurpa, ora refri ta bay. Mira ki refri ta duna. Saki di banda pa ekipo di Vespo, saka mesora, e ta duna na su ruman, Piar pa Piar. Esaki ta Alexander Piar, e ta duna na Anthony. Anthony ke bala, e ta bay mas patras. Anthony tampoco no por mas. E ta du. Anthony ta bisando su hungadornan ban rustig pa asina pa nan por gana tempo no. Bunita kor di pierna ta kita bay laga e hungador Perry. Si, infraccion. E tin un karshel to. Si, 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 si. E bala sa cama ora largo, buscando ki nan ta piar, piar, piar ke bala, sa ta dribla piar, ta busca modo di belaga Terence, ora Terence dice mi amigo por aquí no puede pasar pero este momento. Sa cama es ora, avanzando awor ta equipo di Flamingo den un plan de ataque, dominando e bala ta Jurek Sampale, no ta logra tene bala den tereno ta bira un saque di banda. Hungador bou den e area di Flamingo, hungador di Vespa bou. Si, Piar. Piar ta bou. Piar. E ta bou einan. Bo ta masakista bira bek. Si, si. E masakista tabata Stanley Jolly Walker nan aki ta bin ariba. Pero nan ye tin ku bai Formula Uno bek abou ei. Nos ta yegando 81 minuut. E partido aki Empatá na sero, Vespo sero, Flamingo sero, Flamingo sero, Vespo sero. Ata. I nos ta bai wak un hungador ku ta Fidanke, nan ta bai kombersá kuné aki, dun'é instrukshonnan final pasobra mester, ami ta Vespo awor aki, mi ta pone kuater hòmber nan sera patras tur loke ku mi por einan. Anto m'a bin ku un punto, bai kas ku unu. I ba mira ku no sosodé ma lo a sosodé djamars así. Djamars? Sí, kaminda tin yoramentu no. Ayer nada tin yoramentu, pasobra final di tira foto yo ta yora ku. Esei ta bèrdat. Ayer tambe tin yoramentu. Sè, sè, sè. Bala ta sigui lora aki den stadion. Ora ku Anthony ta risibí e bala, e ta dominé. E ta dale duru dilanti, buscando kinan ta Clara, Clara, e tin Meyer, rechasa, bala dale Meyer, sigui bai dilanti, atencion, bringando e bala, ora cu portero ta sali! Tene den su poder. Tremendo. E ta dunele na Terence, bala ta dale duru dilanti, bala ta lora, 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 lora. Ora cu elo la langa ta bringando pa tene bala, pero nada no pasa. E bala wanta, ey! Bringando ke Dubai ora un gadó ta sak'é no a ta kai den man dje portero. Danki den porteronan ku tin des korte asina. Korekto. Pasobra e hungadónan mes riba tereno no a duna e loke nan a bringa si, pero pa defendé e bal ei, e porteronan tur dos den e partido aki asina ke. E bal a dominá akinan pa Anthony, Anthony ta dal e dilanti, mata kon pecho, no, e ta rechas'é gewoon, Hurtado E ta kai dise ka Yanga, e Leonard Yanga, e Leonard Yanga dale bek dilanti, kabesa pa Terrence Trinidad. Awor ta Piart, Piart pa su ruman Piart, Curty Piart pa Giberson Piart, pero no pasó nada. E siki, mirando e ekipo di Vespo ku tin mas poko hòmber, nan ta hungando futbòl barbá ainda. Apesar ku nan tin desventaha numériko yegando 84 minuut. Fidanki ta preparando subi kinan e refer ta bis'é ku e kason pretu ke tin bisí bou e no por subi kuné. E ta kasi mon kolo ku e otro kason ku e otro ekipo. No sa ku ta esei. M'a komprendé si ku semper bo mester tin algu ku ta e mesun kolo ku bo spòtbroek si. Esei bo mester tin. Sí, mi tambe tende. Bala saca mesora pa Meyer. Meyer ta duna na Kewin. Kewin back pa Meyer. E cruce tin cu bin. Atencion. E ta kap. E tin Drent riba dje. Ta bay back pa Kewin. E numero 29. Kewin. Kewin ta bin cu e cruce. Bala ta pasa completo. No tin niun alma di Flamingo eynan. E bala ta lora. No, e ta keda den tereno. Piar ta keda cune. Segun hungadornan a sali, pero Piar avanzando. Esaki ta Curtly Piar. Curtly Piar. E tin un hungador Ismael riba dje. Ismael tin ka pierde bira un sake di banda pa ekipo di Vespo. Fidanke ta bin subi tereno akinan. Ba mira na loke ai ken. E number 11 Drenk ta abandona. Drenk ta abandona e tereno. Ora ku Fidanke ta subi, e number 26. E saka mesora. Awor den parti defensivo, Rashid tocando, dunando na Alexander Piart, Chando, bringando e bala, e bala ta cay. Awor cu tin Tiro liber. Jordi Piart ta duna el mesora na Eleonard Dianga. Eleonard Dianga ta dal e bala duro dilanti, buscando un compañero. Bala ta rechasa kinan pa Hurtado, domina pa Reina. Esaki ta Reina den tereno, no ta e portero. Awor ta Macho tine. Macho ke bala tocando pa su compañero, avanzando den parti di atake di ekipo di Flamingo. Awor Kevin ta ricibi e bala, e ta bin cu un tiro. No, e ta bria mas abanda buscando ta Meyer. Meyer ta ricibi, e ta domina, e ta bin patras. No, e ta bay bek, dunando kinan na su compañero, drentando e bala ta dal Rashid, dal en dje rechaza kinan pa Fidanke. E bala ta bounce keda den tereno, saliendo awor ta Clara, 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 Meyer ta bin duru, Meyer ta bin duru, e tin un jugador cu Hurtado ta ser e bonito No kinan. por bay core cu Hurtado. Bo, bo mester core inteligentemente Sí. si, bo tin cu mester O tin dale bala, core espacio. rondó dje. Sí. Correcto. Nan ta dale core su tras. Sí. E bala ta poder di Meyer, Meyer ta dale duro, bonito, atacando. Flamengo ke bala, de pleno ataque, atención, e tiro di Rubén, e portero! Falta di experiencia Guinan ta buta ke partido ta keda 0-0. Bon. Kiko mas? Interceptar un chance clave Guinan. Nos ta yegando 86 minuut. Nos ta yega 86 minuut. Un atake prominente di Flamingo. Ambo. Nan ta discutiendo y tambe intercambia, motiva Peter pa e por sigui hunga. E hungador rabia bisa ki ke El a ba. ah, e, e, si. El a rabia ke ke ba. E mea decidi ke ke ba. Pero no, bala ta sigui logra. Mea ta bisa ke bala kinan. Anto loke m'a gosa ku su kompañeronan a bis'el, Ban, bo por, ban, bo por. E bala saka mesora, kabesa, e ta bounce, e ta kai nèt seka Kevin den alm luna. Kevin ku un tiru malísimo. Kevin, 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 Kevin. Kevin tende e kos di patada ei. E kos a bai straño. Bo ta mirando ku nan ta bezig ta kill the game akinan. E kos aki nan ta bai paga tin bia despues, bo sa. Sí, sí. E tipo kos ku bo hasi asin ki nan ta paga. E bala saka mesora, nan ta perde bala akinan drentando, bringando, ora ku tin Ate kos ei. infrakshon peligroso. Ate kos ei. Ate kos ei. Kaars te bai kai. Kaars ta kai pa Curtly Piar. Curtly Piar. Na 87 minuut aki. E tiro ta di peligroso aki nan. Paso bo tin aki nan tambe Jurek zijn paal ku un bon tirador di tiro liber. Esei mi a bisa bo, e kone aki ta bai paga. Awor si bo kue bal e sak'é sin laga mas hende yega, e ta bira e ta bo ta evitá ku tin akumulashon di hungadó e bounan, boso ta sali mas fásil. Awor ki boso por a sali a kometé falta. Un barera di tres pa ekipo di Vespo, defendiendo aki, Jurek tras di bala. Jurek. Jurek Sempal Atencion, e ta bin ke tiru! No pasó nada! Sake di gol pa ekipo di Vespo. E partido ta sero sero. Un pregunta, e hungador Anthony ki tambe tabata den parti arbitrahe antes, toch? Sí, dos aña pasá, for di dos aña pasá, su ta tin leccion ku dia, el a cosa, pero despues ku el a kuminsá bek, el a stop El stop. den e parti grandi. Ok, Den ok. segun mi den muchanan ainda e ta E ta actua? Sí. Ok, Sí. ok. Saki di gol. Vespa ta bendiendo su cuero caro. Mesun cos tambe Flamingo awenochi. Un saludo pa Christy. Christy ta full full cu Flamingo. E bala dominá akinan, e ta kai bon serka Jure Sepa, rechasá. E ta dal, rechasá un bia mas, bringando e bala, ora ku tin. Hensbal. Hensbal? E bala saka mesora, e bala kai pa Clara, Clara ke bala den su poder, e tin Trinidad, ta Trinidad den ku sliding, duru, pero e ta kai bek, drentando, bringando e bala, sa wou ta Curty Piar, Curty Piar e ta ka bunita, un kompañero, ken e duna na Clara, pero e bala no ta muchu bon, bringando, awor ta Hurtado, Hurtado ta dal sinti su pia, e cruce ta bin buscando kinan bon Anthony, Anthony ke bala den su poder, mientras tanto Hurtado ta na suela, nan tin ku manda e hungador para e wega, pero Anthony ta cruza, rechasa kinan y homber grandi ta na suela. Hombre, manera bo di homber grandi ta na suela. Y bo mira cu Fidanque yega pone un pie ey. Y e hungador Hurtado. Hurtado ta bou. 89 minuut y 58 seconde. Nos yega 90 minuut. Mi no sa cuanto minuut adicional. No, no bisa nada ainda. Mi mira borchi. Nada ainda. Ok. Cuánto ta? Ocho minuut adicional. Ami si ta e ta korekto. E ta, e ta korekto. Di tur loke ku ta pasando. Di tur loke nan ku ta tin um, riba tereno, nos a bisa ku esaki ta ocho minuut adicional. Ocho minuut adicional. Nos ta mira ku nan ta bisando ku hungadó no por sigui mas. Cual nan? Hurtado? Abou, Hurtado. No, pasobra ta yenti abou. Pasobra aya tambe tin un tersa abou. Curti tambe ta abou. Oh. Ah, bo. Nan tur a sinti un rato ei. Ta biniendo un cambio aki nan. Cambio ta bini pa ekipo di Flamingo. Flamingo ta bin cambio. Ban mira wak kiko ta bin ta kua hungador esaki ta. Number 13. Florentino ta bin drenta. Florentino? Floren Flor Re Si Floreniro. E e e ku mi. Mi ta kere e no tin nomber di cariño? E no tin nomber di cariño? Rino ta bay drenta tereno. Rino. Awe ta su nomber. E e hombre. Rino. Aquí a ver. Journey. Journey, hom. Un 18 ba. Sí, Hurtado. Despues di un choke ku Fidanque. I 13 Journey a subi. Journey Florenino. No, lag'ei. E bala saká, e ta saká ei bou. Rechasá pa Ismael, e ta kai saka Papa ta bin ku un tiro! El a dal den pipa, pero atras ay ariba nan. Ay, ay, ay. E bala saka mesora. Terrence Trinidad e bala su poder. E ta duna na Leomar. Esaki ta macho yanga, e ta dele mas dilanti, bala duro, buscando ta Journey, buscando Journey, ta buscando Saint Paul, e bala ta lora lora, e ta bai sali na banda, saki na, pa no, sali. Liña final, anto ta bira un saki di gol pa ekipo di Vespo. Ocho minuut mas nos tin pa bai. Vespo defendiendo, defendiendo completo aki Siki. E ta defendiendo aki ku nuebe, ocho pafó, un den gol. Piar ke bala, Curty Piar, e ta buskando su ruman. Esaki ta otro Piar ora ku tin. Posishon adelantá. Tiro libre pa ekipo di Flamingo. E ta sake mesora. Terence. Terence ta duna ele na Kewin. Kewin ke bala. E ta lope bunita buscando aki nan tin hungador di Flamingo. Hungador ta kita kai. Tiro ta bin Franson! No! Celebracion un bia mas! E e. Ah, no, tiro, tiro libre no botei tambe si. Wow. Wow! Well, well. E e. Wak un tiro ei. E bal ta wòrdu saká mesora largu, buskando kinan ta piar, kabesá kinan pa Meyer, bal ta kai seka Yanga, Yanga ta bai bèk, e tin un hungador riba dje Clara, bringando ke ta bai, awor e ta duna el e hungador Peters, Peters ta pèrdè kinan ku Anthony den plan di atake, ta dominé Anthony ke bala, e tin Peters riba dje. Anthony, e tin Peters, ta dale bon bunita ku Ilchi. E tin Clara, Clara tin Terrence, ta buta bai la guerra, ta kiti teme ta bou, nada no a pasa. Lanta riba, e refer ta bisa, brentando, ora ku Anthony ta yega trese salbashon aki nan, si no ta da gran kontragolpe sigur pa ekipo di Flamingo. Wel, bo ta mirando y tambe siguiendo un tremendo partido aki na Voz di Bonaire y tambe How Radio. Kòrda mañan e kampionnan di Boneiru ta bai enfrentá. Atenshon! Atenshon! E kruse tin ku bin, e ta bin Frans Anthony ta tras den salbashon! I su pia ta ku e kram aki. Bo ta mira e? Anthony su pia ta ku e kram akinan. El a traha basta. El a traha hopi. Kuater mas. Vamos ver, kuater minuut mas falta. Tres? Tres minuut mas? Ok. Don a dona suela. Tiro di skina. Un tiro di skina? Sí, no? Sí, tiro di skina ta. Anthony a yega tremendo aki nan. Ambo. Si no ta reina soy nan. Tiro di skina aki no se wak hopi bon. Atenshon, Kevin ta bin ke kruse, bala ta krusa kompleto, ora ku Reina ku un bula akrobátiko. Abo. I ami por bisa bo, ami ta haña ku aktualmente e num Clara, Clara mester bin yuda awor aki Anthony. E no mester bai sigui ataká mas, pasobra bo tin un punto kaba. No bai Korekto. pèrdè. Ami lo hasi kos ei. E bala saká, dominá pa Papo, e ta mate ku pecho, bunita. E tin Pieters, e ta duna na Fidanki, Fidanki ta dominá, Fidanki bringando e bala. Oh, tremendo inteligente e ta buta su kurpa dilanti. Tre inteligentemente e buta kurpa, bala saká mesora, duna na Papo, muchu duru. Muchu pura. Muchu bala. E bala saká mesora, Meyer ta risibí e bala den su poder. E ta dun'é mas dilanti, dun'é na Leomar, Leomar pa Terrence, Terrence Trinidad, avansando ta ekipo di Flamingo, buskando nan ultimo chèns. Dale tur dilanti, esaki ta Ismael si mi no ta herá, atakando, ora ku un sliding ta drenta. Bo bisa bo si bo tin problema ku kurason, bo mesa. Esei ta Journey. Wak pa bo. E ta saki mesora Skuch'é na kòrtiku. radio. E ta hasi un kruse, kabesa akinan pa Rashid. Trinidad mata con pecho, bunita, Jurek sin pal. E ta buscando un compañero. Ken? Niun hende. Ta haci un cruce akinan, bala ta wordo di bounce. Ora cu Anthony ta forza, bringando awor ta Reina ke bala. Reina, e cruce ta bin patras di gol. Ey, ay, ay. Nos ta Saki di gol. yegando, nos ta yegando e, fi- e, mi- e minuut y secondonan final. E minuut y secondonan final pa asina ki nos yega na e final aki. Un final dramatico. Hombo. Un equipo di Vespo defendiendo aki. E bala saca mesora ki nan pa Curly Piar. No, awor Curly Piar a ricibi. E duna na su ruman. Toconcito bunito, pero di macho ta pasa yama danki. Atacando awor ta equipo di Flamingo. Bayendo pa Kevin. Kevin, e hungador ta lomba hunga bala pleita. Ta ke saki on. Ora ku Marne ta sali, e ta kue, e ta drumi hasi dushi. E hungador ta lomba hunga bala pleita ku otro. Bo ta comprende así, no? No, mi Hombre, mirando ku E kos aki ta yegando tiki tiki. I. Final di e partido. Final di e partido. Jorge. Sí, final di partido, un partido eksitante awe. Ta tin drama shonnan, drama. Ta tin karchi kora karchi el tirunan riba gol, salbashon di kiper, tremendo defensa, un un display defensivo defensivo awe di Vespo, bon display defensivo pasobra ku dos hungadó menos, faltando kuantu por lo menos diesinku minüt segun mi si mi no ta ekiboká, un display defensivo tremendo pasobra pa bo por a stòp e gainan di Atletico ku tin un hungadó mas ku bo, props pa nan, un partido hopi eksitante. Nos tur a gusta, nos tur a disfruta di e partido aki, aunke si ku nos a keda ku e ansia di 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 gol, e gana di mira golnan, pero jammer ku esaki no a resulta awe, i akinan nos por mira ku tabata un partido hopi bon balansa, dus dos ekipo fuerte di Boneiru. Nan tur dos a keda ku nan invicto ke tu bai i laga nos ban mira kiko ta trese despues den futuro pa nan tambe. Sigur sigur un wega fuerte hunga manera bo bisa di tur dos parti di tur dos ekipo e ekiponan a hunga fuerte ku otro bo por a mira esaki tambe bo por a tende esaki tambe tres karchi kòrda diferente karchi el fuerte pero bo ta mira tambe e e tin dos normal bo ta bisa tin un man of the match pero tin dos man of the match awe esei ta e dos keepernan paso e gainan aki a hasi un super bon trabou awe paso si no ta pa nan e wega aki lo no a kaba sero sero pues props na e keepernan di ambos ekipo nan a hasi un super bon trabou awe defende nan golnan anto Ba mira! Ba mira kiko ta bira awor aki e siguiente weganan. Naturalmente, ambos ekipo ku karchi kòrá-nan, des hungadónan ku no por hunga den e siguiente wega. Anto nos mester wak awor kon nan ta balansá eseinan out pa e siguiente weganan. Ricky. I pa e datosnan pa loke ta e partido aki, nos por bisa ku e man of the matchnan di awe ta e dos keepernan. Sigur di e dos ekiponan aki sigur ku ta Joel Reina i tambe Marnix Cicilia ku sa a defendé e arko di ambos ekipo i nos por bisa ku e partido aki nos por a tuma nota di Pa loke ta trata e datosnan, pa Flamingo nan ta tin sinku tiro di skina i pa Vespo ta tin dos. Pa loke ta trata e ekipo di Flamingo ta tin un tiro, un no, mi bisa un den un posishon delanta un bia i Vespo dos bia. Loke ta falta, bo ta haña e ekipo di Flamingo un total di 20 falta y tambe ekipo di Vespo 15 falta. Esey a trece cune cu ekipo di Flamingo a ricibi 5 carchi gel di cua un nan ta cora y pa loke ta trata ekipo di Vespo a haya 5 gel y caminda nan haya 2 carchi cora caminda dos biaha e hungador a haya carchi cora. Di esun di Vespo ta Shadino Frans haña dos hel a bira kòrá i tambe Casper di Vespo haña dos hel a bira kòrá. Pa loke ta trata e ekipo di Flamingo, e hungadó ku a haña karchi kòrá ta e hungadó Jason Kraal ku a subi na 62 minüt. Na 64 minüt e hungadó aki a zwaai man i korektamente e árbitro a dun'é un kòrá dirèkt i asina E tambe lo tin ku bai sigui e siguiente weganan. Nos lo no bai hañ'ele den e partidonan ku e tin ku hunga pa su ekipo di Flamingo. E skor final, sero sero, sero pa Flamingo, sero pa Vespo. I awenochi un tremendo partido, un partido ku nos por bisa ku ta nos a mira di tur kos den dje. Tur kos nos a mira den e partido aki. Un kos nos nos ta falta di mira den dje ta gol. Ta gol nos ta falta pa mira den e partido aki. Pero un partido kayente. E ta e antesala. E antesala pa mañan djabièrnè. Mañan yega Stadion Antonio Trinidad pa bo mira e kampionnan di Boneiru. E kampionnan di Supercup di Boneiru, Real Rincon ta bai enfrentá esunnan ku tambe ta invicto ku ta Vitesse. Vitesse tambe ku un plan grandi den aña ku ta bin aki. Ban mira ku Vitesse, kiko Vitesse ta bai hasi i kiko Real Rincon ku a kaba hunga djamarsi ta bai ta bai hasi den e partido aki. Vespo, si, Vitesse? Vitesse invicto, si. Si, si, si. Si, si. Nan ta, no, no, e ta invicto. Pero, ba mira aki ta e partido aki. E partido aki a termina ku score di um, 0-0. I mañan nos te 8 or di anochi directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Pa loke ta e cooperacion awanochi cu nos ta tin Voz di Boneiru y tambe How Radio a traha Siki Gaucho, Jorge Gonzalez y Angelo Alberto. Ami ta boso servidor Ricardo Martinez. Danki pa ta hunto cu nos y te otro biaha cu Dios su poder. Duru semper den tipo di weganan ki bo ta haña bo. Nos a sa. Nos tin ku bai prepará p'e ta kontra e kampionnan di Boneiru. Kampion di Superkopa ta Real Rincon, dus no ta bai ta un wega fásil, pero nos tin ku bai hasi preparashon, anto tur lokual ku a bai rop'é sabi nochi. Pa nos di parti di e media nos a haña dos tremendo bai super bon. Ki komo coach tanto di bo un bo mes tambe ta. Sigur sigur e dos keepernan eigenlijk tur dos ta MVP dje wega djawe nochi. Tur dos a saka hopi hopi bala. Bo ta mira ku tabata tin hopi tiro di ambos banda di Vespo plus di Domingo. Anto e aktuashon di e dos keepernan tabata sublime. Nos ta kanta nos keeper di otro banda riba un tiro por ehempel di Churek Saint Paul tur abou el a tra nos ta contento cu nos keeper sigur. Ok na final ki palabra of ki mensahe bo tin fanaticonan di Vespo? Mi kier a bisa fanaticonan di Vespo pa keda trankil nada no a pasa tabata algo cu nos no a spera. Nos a spera un wega cu mas facil pa nos, debi cu nos a wak hopi di e weganan caba, nos a wak Flamengo su wega, nos a prepara bon p'e, pero lastimamente bo ta mira cu dos carchi cora ta trece toch un tiki desbalance den bo line-up, den bo plan di wega, den bo intencion di wega, den tur cos, pero Nos a perde dos punto we, nos kue un, pero nos ke, mi kier a bisa e fanaticonan di Vespo pa sigui yega stadion. Proximo wega contra Real Rincon, basha bin. Ta un wega cu semper bo ta haña stadion yen, tur hende di Rincon basha bin, paso Vespo t'ey. Ok, danki y exito pa e siguiente partidonan. Danki, danki. Wak ta bon? Wak e camera ya banda tambe pa. Joel Reina, portero di Atletico Flamingo. Bon, bo nochi en primer lugar. Un bon bataya. Tin ambos cayente skerpi pa pa e gol. Anto ya, nos a haña chens, Vespa tambe a haña chens, pero atrobe e dos keepernan sublime atrobe grandi. Bai un. Manera bosan a spera ku bosan a train durante siman? Ya, di loke ku bosan mes por mira, Flamingo ta un team hopi yong, hopi hoben den e team. Anto a nos ta bai guera ku nan, anto nos a train lo pa nos bin saka tres punto, pero nos ta bai kas ku un punto, men tambe ta nos ta kontento ku esei. Na final, bo mensahe pa e fanatikonan di Flamingo ku ta mirao. Bon, pa e fanatikonan basha bin na bòshi pasobra Flamingo ta ei, Flamingo ta ei, anto kidou ku hopi sorpresa den e siguiente partidonan ku ta bin. Ok, danki, hopi éxito. Di nada, danki. Bon para? Aki nan nos ta huntu ku e head coach di ekipo di Domingo. Brother pabien y kon bo ta awe nochi awey? Bon prome lugar bon nochi mi tin casi stem mes ya e partido tabata riba un tempo basta alto chensnan pa ambos ekipo ya nos no aprovecha dje chensnan pero ya al final ya un punto tambe ta yuda. Bo ta sinti ku tin algu ku un kos ku tin ku bai drecha pa ekipo di Flamingo? Ya, semper tin ku bai drecha, semper tin ku bai drecha, dus semper por mihó. Anto ya, e típikonan aki nos ta bai wak nan bèk, nos ta graba e weganan, nos ta wak nan bèk, anto pa nos bin mas mas mihó. Nos e parti media, pa nos e dos porteronan tabata e dos mihó aktuashonnan ku ta tin. Bo ta kompartí esaki ku nos? Tremendo, tremendo aktuashon di tur dos banda, kipernan a salba nos tur dos banda, dus Mi ta eens ku bo. Awel, mesun kos ami ta puntra bo tambe na final, bo mensahe pa e fanatikonan di Atletico Flamingo. No, nan sa, nan sa di mi, ketu bai nos ta keda pusha, Flamingo por dobla en ta kibra. Bosan yega, apoya nos, anto asina hunto nos ta hacié. Danki, éxito pa e siguiente partido no. Thanks, feliz anochi.